Siemanko, cześć, witam was serdecznie na strumyku u mnie na kanale. Troszeczkę jak awario i zmagałem się z nią od godziny 21. Ogólnie to lapek mi nawalał i bardzo przepraszam, miał być wcześniej live, no ale niestety nic się nie dało zrobić, próbowałem tam opanować wszystko, no ale ile mogłem, tyle zrobiłem, no. Także teraz zapraszam was na do grania. Tam paru osoby też są tam u mnie. Jeszcze raz was przepraszam, że tak późno, no ale kuźwa, nie szło nic zrobić. Cały czas mi się gubiły klatki w sieci, także coś z internetem, coś komputer źle wysyłał klatki i no, niestety. Bardzo was przepraszam, ale niestety, no takie życie taniego streamera na laptopie. Może mi się kiedyś uda komputer kupić jakiś tam, nie wiem, strzelam za trójka i będzie dobry. Nie będzie z nim problemu, bo na razie mam tu Windows 10, mam programy, które jakoś go tam tuningują, żeby on po prostu mi się głupi OBS nie zawieszał, bo na przykład średnie czas renderowania klatki mi czasem pod 10 milisekund podchodzi, no ale to zaraz widać na streamie. Tak wygląda moje życie, no. Kiedyś wam nagram, jak to właśnie się dzieje tam, nie wiem, na Insta albo na fejsie, na kanale na Nanek2386. Ale tak się, jedynie się człowiek zdenerwuje. Jest piątek, piątunio, miało być tak fajnie. Mieliśmy sobie kurde grać. Teraz troszeczkę pociupia w BF-a i potem nie wiem. Może tego waszego obiecanego horrora odpala. Zobaczę jeszcze, no. Dobra. To nic, przełączę się tu na grająco o Ameryka i na razie patrzę. Na razie na 3 minuty, co idzie live u mnie tutaj na kompie. Na razie nic się nie robi. No ale zobaczymy jak dalej. No, filmowy graczu, to nie, że się nic nie stało, ale wiesz, kurczę. Masz tam jakieś plany do roboty i chcesz coś zdziałać, chcesz coś porobić, kurde, wyżako i nie zrobisz nic, bo się pieprzy. Jest to bardzo wkurzające. Dobra, puszczę wam tu dźwięk z imprezy. Także jak coś się by działo na ten dźwięk, by się tam nie byłoby słychać dźwięku, zaraz mi piszcie, bo muszę konsola OBS-a zrestartować. Tak, mniejsza. Tak. No chwila się troszeczkę rozgrom i... Dobra, no. Puszczę mikrofon, niech mnie już tam słychać. Słyszysz mnie? Halo? Słyszę. O, puściłeś live'a. Nareszcie troszeczkę chyciło, wiesz? Chyciło troszeczkę. Kontrolę nad celem Charlie. Cel Charlie utracony. Gin, gnoju! Aha, to Peter. Ups. Szorki. Miało być fajnie. Prawie bym go skasował, no. Dawaj. Ej, coś ty zrobił. Cel Brawo przejęty. Kurde, bym miał punkty za dźwignięcie cię. Kurde, ja cały czas patrzę tutaj na drugi monitor, czy mi się a propos coś nie gubi, bo... nazbieram na ten monitor i...
Następna rzecz, jaką zbieram, to zbieram na kompa. Straciliśmy cel Alfa. Masz tu apteczkę. Przejęliśmy cel Charlie. Kurczę! Cel Bravo utracony. Cel Alfa przejęty. Czekaj! Dźwigą cię! Ranili cię. Zajmę się tym. Granat leci! Mam dla nich granat! Przejęliśmy wszystkie cele. Dobra, udało się! Tego największego hachara poszczelić. I Franco. Bez rano. No, ja też chcę kończa. Kontrolujemy wszystkie cele. Pięknie. Kurde, no o dziwo odpukać. Jak na razie wszystko dobrze. Tak jest, filmowy graczu zdrowie, piątek, piątunio. Wypijmy za nasze problemy. Wersja oczywiście ocenzurowano. Ale w opisie się możecie kapnąć. Swoje robaczki, bo widzę, że tam w drużynie jesteście. To No, nie będę taki ham. panie Quickpol, udało się. Po ciężkim... Hej! Popatrzcie na moje statystyki. Zryw, nanek... No Jednego, ale wiesz kogo ubiłeś? Ten jeden to jest za, rozumiesz, 10. Petera ubiłeś. Bo Peter mnie trochę razy ubił. No Jankę siedziemy z nimi. No. Co by tu było dobre? Fidorowa albo... Dobra, szturmowiec. E, No jak podnosi mnie. jeszcze nie ten. Nie żyje. A spróbuję ten. Celi Rigotti Przejęliśmy okupowy. cel Charlie. Słabe, nie nadaje się tutaj fiodorowe. No, Ja nie. ci powiem, że troszeczkę mi się czasem lepiej szylo tym, wiesz? To zależy od tego. Muszę sobie ten mikrofon cofnąć. O. Ach! Wiwer! Jero nie jeden zaklęty. Diable szatański. Ej, a powiedz mi, panie Quickball, No.
Przejęliśmy Jak będziemy cel robić Bravo. w momencie takim jak Masz tu apteczkę. po prostu nas tak będzie wyrzucać jak teraz, że nie jesteśmy razem, tylko w różnych tych. Granat poszedł, uwaga na głowy. A robisz co chcesz, bo to jest wspólna gra, Aha, a nie gra. aha, tak for fun. Dobrze, To dobrze. fan, tak. Straciliśmy cel Na Bravo. luzie ustawiasz sobie drużynę, wbijasz tam kogo chcesz i tyle, nie? A czemuś ty mi wcześniej nie powiedział, że pan Boy jest z Zabrza? Alfa. Nie wiem. Bo nie pytałeś? Aha, też może być. Wpadłem tam na streama, dałem mu tam linka. Pozdrowiłem go oczywiście od ekipy Zryw. No i Jakie podniesiesz mnie? A gdzie jesteś? Czekaj, bo tu są. Aha. Ja. O. Ciul. Tony, ty łobuzie. Masakra cię pozdrawia. Kogo? Ciebie, Quickpull. O, aha, o. No, widzisz? A ten, posłał ci te Okej. faktycznie ten... czy nie? Na wiadomości. Co? Posłał ci te... czekaj. Nadek, no posłał, kurde. Aha, a uśmiałeś się chociaż troszeczkę? Bo to był mój pomysł. Straciliśmy cel Alfa. Janek, Weź apteczkę. co mu napisałem? Że wyszedł sam, może w każdej chwili se powrócić. Ale nie o to mi chodzi, czy po prostu żeś czytał to. Bo my się starali tutaj, wiesz o co chodzi. A ja nie mówię jakoś ten, tylko... Chodziło mi o to, że... Ach! Chodziło mi o to, że my się fajnie wczoraj na czacie starali. Że to... Straciliśmy cel Charlie. Apteczka, użyj jej. Cel Alfa przejęty. A tak panowie, co tam słychać? Jak tam piątek, piątunio? Kuźwa, co za menda. Ej, jakiś... Kurwa, kill. Automatic pedał. Ja pierdolę. Gdzie on leżał? U góry był Cel jeden Bravo gościu. utracony. Nieładnie. Na ten. Cel Charlie przejęty. Co? A, B. Na B, panowie. O, ktoś we mnie ładuje. Nie wiem, który by to był taki mądry. Apteczka, weź się połataj. Oho. Kurde, nie trafiłeś. Kijów, pieronie, headshot, czy jak się to zwie? Headshot. Headshot. Kurde, jeszcze wiesz co? No niby ten prawy... jak się to nazywa? Analog dźwignięty, ale kurczę... Apteczka dla ciebie. O ty Franco! Cel Bravo. Ach! Zgasił mnie. To apteczka dla ciebie. Mam Lemiego. Dobrze. Szkolić się tam. Mam Kijowa. Użyj tej apteczki. Chodź tu na apteczka! Kuptasiu. Przejęliśmy wszystkie cele. Ma ktoś amo? Jesteś ranny, połatam cię. Straciliśmy cel Bravo.
Kuźwa, ubije mnie pierni. Uwaga, granat leci! Gdzie jesteś? Nanek robisz live'a? Kurde. No, udało mi się, wiesz? Nanek, podniesie się 15 metrów. Czekaj, bo tu jeden gościu jest. Kurde, więcej ich. Nanek, ale to mi to... Nanek, to mi... O, to jest dobry. A nie. I chuj. Do mnie jest. Nanek, ja sobie to... Cel Charlie. Wiwer, siad. Ja sobie to zapamiętam. Nie o to chodzi, pamiętaj, coś mnie uczył. Eliminacja, potem reszta. Tak, kuźwa, tylko... ale to- Kurde! To mnie pół godziny. Kolololo jakiś mnie trafił. Panie, to gdzie takie granie? Panie. Cel Charlie utracony. Dobra, jednak, wiesz co, poradza się WOS i biera tego Fiodorowa. Przejęliśmy Spróbujemy. cel Bravo. Ten, a powiedzcie mi, mógł ktoś znajomego w tego... W znajomych tego... Dostałeś? Ach, Dony. O, dziękuję. Już z automatu naciskał ten. Apteczka dla ciebie! Wyjście. Dobra. Uwaga. Masz ap... Ciur. Panowie, wsparcie na potrzebne... Na A? Czekaj. Jakaś to jest. Mhm. Nie macie? Czekaj, już się rodza obok ciebie. O fuck. Wow! Podniesiecie mnie. Jakaś to jest. Dzięki. Aha, tu dobra. Trzymaj Sorki. apteczka! Ale przy okazji skasował jak jednego gościa coś tam spinał. Gdzie biegniemy? Na C, tak? Dobrze. Tak, tak. To ja za Jankesem od dołu lecę. Połowa bitwy za nami. Mamy przewagę. Wow! Pewnie Lemi. Tak. Ciu. Kampi. Menda jedna, kurde, kamperska. Ja cię, Peter, ja cię tam dorwę. Janka jest gdzieś obok ciebie. A dobra. O! Piwsko piękne. Przed nami. Apteczkę dla ciebie! O! Czekaj, ktoś tu chodzi. Mamy cel Alfa. A, to ty. AC, pany. Cel Alfa utracony. Trzymaj apteczkę! Przejęliśmy cel Charlie. Cel Bravo utracony. Weź apteczkę! Pokampiemy się troszeczkę. Może na A? Spoko? O kurde, wcelowany jest. Dźwigać czy nie dźwigać? Mamy kontrolę nad celem Charlie. Kurde, ale mnie ściągnął. Aha, kurde, prawie, prawie. Jak tam statystyki? Ajajajajajajajaj. O, 9/7. Bardzo ładnie, no. Pozytywnie. Nie? Kurde, jak na mój styl pracy. Znaczy grania. Cały czas do przodu. No. Okej. Kaś tam mędy strzelają. Cel Charlie przejęty. Dobra. Ja bym proponował od dupy strony przejść. Nie wiem co wy na to. Kurde, znowu mnie zabił w tym samym miejscu, w bunkrze na A. Tym mniejszym. Go tam zabiję.
Tracimy. Tracimy cel Charlie. Dobra, mam Kontrolujemy wszystkie cele. Masz apteczkę! Cel Charlie utracony. Trzymaj apteczka! Dzięki, kolego. Przejęliśmy cel Bravo. Rzucam im granat! Tracimy kontrolę nad celem Alfa. Straciliśmy cel Alfa. Czekaj, dźwigą cię, Tiger. Ranili cię, zajmę się tym. Apteczka, weź się połataj! Cel Alfa przejęty. Kurde, Pieron wiedział, że ja tam jestem. Nice, nice, nice. Kurwa, Jank jest zajebista robota. Panie, Co? Co? zajebista robota. Czym? No. Ze wszystkim. Straciliśmy cel Charlie. Kurde, Tigera bych zaprosił na imprezę. Panie. Na górze są na C, wiecie? Na górze są. Wiem. Ale nie wiem, którędy wyjść na ta góra. Wow, co jest? Cel Alfa utracony. Traciliśmy jeden z celów, zajmijmy się! Odeprzeć ich, bronić tego celu! Cel Bravo przejęty. To jest cel, który mamy przejąć! Kurde. Ale mędy. Ale lipa. Masz tu apteczkę! Straciliśmy cel Bravo. Kurde, ktoś wymie... Dony ty hacharze pieruński, jeden taki. Wymie strzelać. Co za łobuz. To jest Pieron. Fajfusa do gęby. A, quick pull, żeby nie było, że mu nie pomogą. O, Ale nie. Lewy, kurde wele. Kontrolę nad celem Charlie. Ale kurde, dużo nas jest ze zrywu. Zryw. Trochę jest. Czekaj. No, Cel Trzeba Jankesowi pomóc, utracony. idziemy, panowie. tak jest. Gdzie jest? W bunkrze siedzą, w bunkrze na wprost. W tym mniejszym czy w tym większym? A, Ciulu. Big Bull, czekaj, dźwigna cię, stój!
Ja nie leżę. Nie? na mnie. Ale masz mało życia, stój, masz. Apteczkę, stój. Apteczkę dla ciebie! Kurde, no jak ci apteczka i uciekłeś. Dziękuję. Kurczę, wróciłem. Chcesz, żebym cię opatrzył? Apteczka! Użyj jej! Rzucam granat! Oj, skraby, Przejęliśmy na cel glebę, Brawo. na glebę od razu. Dzięki. Oni tu mam wrażenie, że jeszcze są. Mm. Tu się apteczkę rzucić? Ja tu popilnuję tego. Uważaj, A, uważaj, Jankę, funkrze. z przodu uważaj. Te matoły tu na pewno przyjdą. Już idą. Kijow nie. A nie, aha. Chciałbym mnie coś za pomocy. O ty Francja. Nie beton? W porządku, synu. O, ale mi wyciął. Wow. To. Tam z przodu jest. Nie widać. To apteczka! Uważaj. Dony, siad. Wow, ale mi wyciął. Skurczyby. Wow, ale tam ich jest na górze. Ja pierdykam. Kijo w tej kamperze, jeden. A nie... Gdzie jest? Udało Do się. kibelka zaraz będę. Będziemy najlepsza drużyna. No, 44-18. O, pięknie, pięknie. Pięknie panowie, gratulacje. Tak co w niedzielę będziemy tak robić. Wyróżnienia są? Wynik drużyny. Kurde, nie dostałem. Kto był najlepszy? My byliśmy najlepsza drużyna? No. Dobrze. A jest- Dobrze. Na tablicy 10/13. Nie ma źle. Filar drużyny wyróżnienia. Nie ma źle panowie. 10/13. Punktów dość tak miałych. Jankes, fajnie ci szło, dużo punktów. Ładnie. No Jankes to kurde, jak ma... Terminator. No. Ładnie, ładnie ci powiem. Bo gram na Fusionie, to wiesz. Aha. Tam od razu celowanie z strzelaniem.
Damy lajka. Ale kurde, pierwszy raz widzę niektóre osoby. Eldorado 2403. Kuźwa, patrzcie, cała strona zrywu u nas. Tak? No, To 12, super. 11 osób. Kurde. No. Będziemy dolnego bić. No. Ale będzie pogrom. Gdzie ten? Kurde, czekajcie. Ja Przejęliśmy muszę cel Gintra sam Charlie. ściągnąć. KSN nasz łobuz. Hachar pieroński. Mogę. Nie! Kurde, ten Kuba mnie zdjął. Na górze jest. 8 HP ma w rogu. Za rogiem, za rogiem. Tego zdejmę. Dzięki. Kogo zabij? Czekaj, mogę podnieść broń. Kurde, to jest ciężko mapa jak na mnie. Kurde, Jankes. Wziąłeś psa. Kurcze blady. Są twoje broń. A, dobra, Co za pederasty. Czekajcie, dajcie mi minutka. Jankes, ja już tam usta ci wkładałem, chciałem cię reanimować. Minutka mi pany dejcie, zaraz przyda. Tracimy cel Alfa. Dobrze cię widzieć. Kuźwa, Tracimy panie. cel Charlie. Ale kampio. Straciliśmy cel Charlie. Przejęli wszystkie cele, nie poddawać się walce. Sia ma amunicję? Właśnie, czekaj, ja przykład A Jankes, tu masz. Dzięki. Uwaga, już jestem. Słuchawencje. Tracimy kontrolę nad celem Mikrofon. Już jest. Ale mnie zdjął. Jaki to jest kampio. Straciliśmy cel Dobra. Ten daj mu coś tam, coś tam. Wow. Ale ktoś tu wysadził. Kampi gdzieś tam z tyłu mapy. Ale ktoś tu A, pocisk. nie gra. Z czym do ludzi? Bęk. Cel Alfa przejęty. Zaznaczyjcie tam. Ankes, Jankes, czy kto to tam. Apteczkę dla ciebie. Kto to tam. Co tam dali zaznaczone? B czy co? Ty chyba jesteś dowódcą. Kto? Tiger jest. Dobra, B jest przejęte, panowie C. Takie prywatne. Przejęliśmy Kurde, cel przegrywamy, ej. Przyjęty, tak trzymaj żołnierze.
Kurde bele. Kontrolujemy wszystkie cele. Cel Alfa utracony. Dobra, czekajcie. O, ktoś na Twitchu mnie znowu odwiedza. Witam serdecznie. Baterię muszę zmienić. Dobra bateria. Czy opencja poprawić? Okej. Przejęliśmy wszystkie cele. No i ładnie, i to mi się podoba. Wszystkie cele to jest piękny dźwięk. B. Ktoś mi się włam na B robi. O, wy Straciliśmy cel Pany. Brawo. Straciliśmy cel, ale się nie poddawajmy. Dziękujemy. Pomóżcie mi tu na B. A ty mędy, Szybko, kuźwa. pany. Jankes, oni są u góry, dawaj amo, dawaj amo. Oni stoją na górze w tym budynku. Dwóch jest u górze. Na górze, wiesz? Nigdy się go nie stop teraz. Kurde, nie trafiłem, chciałem w łeb trafiać. Kurcze blady. Czegoś jakoś Cel zdjąć. Charlie utracony. Tu, tu, ru, ru. Tu, tu. Jednego ściągam. I co, filmowy graczu, dobra zapiekanka? Ty, Kuźwa, ej, skąd mnie zdjął? Nanek, podniesiesz mnie? Czekaj. Ej, gdzie ty tam idziesz? Kuta, Aż mnie Dony. podniósł. Ej, Nanek, miałeś metr ode mnie. Nie dałem rady, Dony mnie skasował. A, Dony mnie skasował, no. Cel Brawo przejęty. Właśnie tam, nie wstydź się. Wchodzimy. A co jak się wstydzi? Czekaj, no nie wiem, bo szybko się rusza. Kuźwa, jakiś obok mnie, zgasił mnie. Kurde, emotion, emotion. Ah. Kuźwa, spalili mnie. Spalili cię? No, ale... A Quickball, powiedz mi, jak ci się podobał Fortnite i co myślisz o kampanii? Nie grałem, Nie grałeś. nie chce mi się. Ja się czuję zawiedzony przez naszych kolegów, ponieważ I tyle. oszukali mnie troszeczkę tak z tym premią za 200 zł, Który? bo mieliśmy grać. Helde Kamil tak mi proponował. Kurde, Danek, będziemy grać, rozumiesz? O, ho, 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 ho. Gdzie fajnie. Ja, będzie fajnie. Kup najlepiej za 200 zł. I będziesz miał ten auto aim i wszystko i ten. Będziesz miał lepsze granie. Tak, będziesz miał... lepszych kolegów, rozumiesz? Kontrolujemy No i wszystkie psinco, cele. i teraz teraz widzę ino, że tylko wszyscy w projekt Cars. To nie ma, kurczę, mnie tak nie stać jak innych, że kupią gra, rozumiesz, zagrają 2 razy i dubnią w kąt. Ja też, dlatego zamiast Fortnite'a kupiłem projekt Cars. O ty świnio. To uraziłeś moją duszyczkę. Anek, czekaj, ja bym... Fortnite'a. Nie, gra jest, kurde, jest... Dony! Kurwa, trafiłem go! Dony Carlsonie. Aleś dostał po życi. Kasowałeś go? Nie, żeby miał w domku komputer. Chcesz, żebym cię opatrzył? Masz to! Ciul! Jakiś Kain. Padasz dobro i no lekko pikantno. To nawet czasem dobrze. Pany atak na PC. Ale nie wycięli, Nanek, tam jest 3. Gdzie? Aha, w oknie, widzę, czekaj. Spróbuję tego drania. Tam jest goście. Ach!
Przejęty. Kurczę, prawie. Tiger. Nice, man. Tiger Woods. Połowa bitwy za nami, mamy przewagę. Dobra. O, mamy przewaga. Zaś Peter będzie kurde niezadowolony, bo mamy przewaga. I Ale pozdrawiamy znowu. Petera, bo jest w tej słabszej drużynie. A! Panowie Aną przejmują. Straciliśmy cel Alfa. Call of Duty i będą grać rok czasu. A, czy ja wiem, czy będą... Okej. Ajajaj! Riffy 5000 zryw. Nie znam gościa. Ej, Quickul, co myślisz o tym, żeby kurczę zrobić jakiś gdzieś oficjalnie, żeby się zapoznać z wszystkimi członkami ekipy zryw? Co ty na to? Tak, to z nimi to tam ciągle grają. O ty Franco, także się schował. On się schował za wozem, jakby ktoś tak akurat. Ale kurde, domy 8 HP. Kurde, domy. Ja pierdolę. O, jakiś medyk, ma 14 metrów na nek, daje. Tankes oczywiście. No, to Masz jest apteczka chłop. ci Użyj dam. tej apteczki. Teraz to... Nie no, bo biegłeś do ciebie. To nie potrzebne. Dobra, szanuję. No, to nie ma tak. Troszeczkę musisz dać mi czasu. Ja mam wielki telewizor, niż to ogarna. Dlatego wszystkich pozdrawiam i dziękuję za donację na monitor. Wydamy ją potem mniejszy. O, okej. Cel Charlie utracony. Winterku, czekaj, ja cię dźwigna, ty się cudzy. Zajmę się tymi ranami. O, Ty się cudzy. Przejęliśmy cel Bravo. kurde, waliłek tam w jednego pierona i mnie skasowali. O, widzę 3 osoby na streamie. O, to ładnie. Ale chyba cena wywoławczo za skóra z żubra trochę za dużo dołych. Łemik coś gra, bo widać. No właśnie patrzę po statach, że takie 2 na 10. Może zaś ktoś do niego pisze, wyżako. Nie wiem, a nie wiem. Pani blondy, pani blondy. Kontrolujemy wszystkie cele. Przemeblowanie, je. Jeszcze tylko trochę! Straciliśmy cel Alfa. Kurde, Apteczka, woknie. weź się połataj. Wychodni, mamy krytyczne. Tak, nie podniesie, bo to jest chłop. To jest... Podnieście? Mhm. Przejąć ten cel! Tam w tym domku jest Kaj zwykle się pieron skampił. Nie. Aleście tu ładnie wysadzi. Ej! Plecy będziesz miał! Plecy, uważaj, plecy! O fuck. Tyle lepiej uważać! Mogą być zasady! Nie wiem kto tam był, ale biegł tam. Quick pull, uważaj. Uważam. Przejęliśmy wszystkie cele. Jankę gdzieś obok ciebie jest. O. Cel! Dobra robota! Mamy bronić tego celu! Tu Nanek biega. Nie jest w tym skampiony. Straciliśmy cel Charlie. Kurczę, nie w tego celowałem. Mam danego. C panowie, leżołek na C, jakby tak tam kogoś interesowało. Ginio, szoferinio. A czekajcie, co tam Peter ciśnie? Peterowi się już nie chce. Bekę. Który ciśnie bekę. Chodź tu, Azie. Bang, bang. Straciliśmy cel Bravo. Spokojnie! O, ci chłopaki we dwóch. Kuźwa i mnie dobili. Dony,
Cel alfa utracony. Nie mam jak to podnieść. No nic. A nie jest Tiger. O, Tiger. Dobra, nie klikam Xa, nie klikam. Okej, dziękuję. To jest super. Szanuję cię. Czekaj tylko. Ja zrobię coś innego. Tiger to i oznaczy, i podniesie. Drużyna. Kuźwa, to jest obcykany gość. Kto? Ten Tiger. No to już go właśnie szukam, dodaję do znajomych, rozumiesz i... Cel alfa przejęty. To powiem ci, że... Kuźwa, mnie ubijo. Ubili mnie. No nic. Peter gra czy nie gra? No. No teraz się coś ruszy. Siedzi ze snajperem i... Kurczę. Coś tam wyrabia. No, dobra. No, mnie nie podniesie. Dobra. Bang bang. Kurczę, zaproście go do ten. Bo Lecimy na TB. on czysto z nami gro, a... Lecimy. Straciliśmy cel alfa. Bang bang. Cel brawo przejęty. a... Cel, dobrze. Alfą mamy problem, ja? Dobra. Ktoś spróbuje wam tam panowie pomóc. No już chyba po ptaszkach. Ale zwycięstwo jest. Jest zwycięstwo, to się liczy. O kurde, Tiger zaimponował mi. Kurde. Ej, wyślij mu zaproszenie. Ja już mu wysłał, ale nie wiem, czy się zorientował. Powiem ci, że oznaczał w czasie jakby tak, czy to w moich myślach, nie? Mhm. Kuźwa, to jest gość. To nie, no Ja ci powiem, trzeba go wciągnąć troszeczkę głębiej. O! Jest. I znowu. Jest, dobra. Jest znajomych, dową go do imprezy. Chyba mogę. A weź go zaproś, zobaczymy kto to jest. Ty to jest na końcu. Kijów tam gro. Bang. To jakieś wyróżnienie? Nie, Tiger dostał. O, coś ciągna szłapą, ale nie wiem co. O kurczę, 4 widzów. Dobra, ja wychodzę. Ale czemu? To już nie grasz? No bo nie mam siły. No. No nie żartuj, kurczę, bez ciebie nie wygromy. Popatrz na statystyki. Mamy radę. Da? No, nie. Quick pull. Jeszcze jeden meczyk. Nie. Tak, Niech nabierze siły na niedzielę. No, o, no. kurde, ale ja wam powiem. Odkąd zaczął jak streamować, to troszeczkę moja... Nawet patrz, Peter nawet wyszedł. No. Tak? Mhm. Wszyscy uciekli. No cóż, tak, co wy... Peter tam przysypiał. Co wy to robicie? Gdzie wyjdziecie spać, kurde, młodo Ja godzina? mam tego znajomi, poznani gracze. Podamy. Siema? Siemanko, Wiwer. Co się to dzieje? Co to, Peter poszedł, czy co? O co tam chodzi? O, Nie, no już Peterowi się nie chce grać, te tytuł ludzie już pójdą do też początku się ludzie porozchodzili, no to ja mówię, że jak już nikt tutaj nie gra w PFA, to spadam na imprezę do chłopaków. ja Dobrze. to przeszedłem, bo chłopaki byli za mną. Przejęliśmy cel alfa. A ty gdzie jesteś? No tu jestem. Ja jestem. Ciul.
A grasz ty w mecza teraz w BFA? Straciliśmy cel Alfa. No, gra. Siema, co tam pany? Siema, widzę, żeście tu przyszli. Ja tam się impreza rozeszła. Wypiła. Kurczę. Czekajcie, mam tego... Jeszcze z wami chwilka pogrom i da na tego horrora Zaprosimy opanować. tego Tigera, zaprosimy. Proście tego Tigera, bo kurczę, gościu jest niesamowity. Naprawdę szacun. I tak, że godał wcześniej, żeby coś zorganizować, żeby tych wszystkich chłopaków... O ty pało! Przejęliśmy cel Charlie. O, siema Tiger. Siemanko. Siema. Cześć, Tiger. Powiem ci, że pierwszy raz miałem taką sytuację, że gość zaznaczał tak dobrze, jakbym to zaznaczał sam ja, kuźwa. Taki szacun. Tiger, masz szacun, bo kurczę, wspaniale ci to idzie ta gra. I tam kuźwa podnosiłeś małą bomba. Kurde, który? Ogarniasz temat. No, Tiger. Kurwa, premium w kolejce jest. A jakbyś swoja rozgrywka chciał zobaczyć, to ci powiem po naszemu. Okej. No. Tylko właśnie widzisz, ja cię tutaj zaproszę, żeby jako pogadać. Może Tiger jak mnie będziesz podnosił, bo jest celowany snajper, akurat nie patrzy, ale no dobra, dziękuję. To jest kurde medyk, a nie jakaś ciota. Może jakieś sugestie do mnie albo coś? Bo nie wiem. Cel Alfa przejęty. Nie, w żadnym razie, na nesz, kurde, opie. Jesteś też kurde świetnym Trzymaj medykiem. No, apteczkę! ja No myślę. ale to jest mobilna karetka. Te śmierdzące... Który, kurwa, który? Depczą i cię nie podniesie. Co za pała? Zawsze są lepsi. No ale jak nie Albo zajmie jak się. ślepy jestem, albo kurde Quick gra na innym serwerze, albo wcale nie gra. Ja się Nie gra. Nie gram, ja wyszedłem, mi się już nie chce. Ja ci powiem to tak jak wszyscy mówią mnie oficjalnie na czacie, nie? Jak Lemi wychodzi, to Quickpull też wychodzi, także... Ale ja jestem pierwszy. Czekaj, no. Ej, Tiger, zapraszam cię na niedzielę, wbijaj tam na serwer. Okej, spoko. Niedziela 16:00, zbiórka, kurde, jedziemy z tematem. Każdy może Lecimy być w z jakiej tematem. drużynie Tracimy chce, cel, nikogo Charlie. nie obojętne wszystko. To jest wspólna gra, nie żaden sparring, żaden stream. Coś fajne jakby z Rift był po jednej stronie. Weź się Cel przejrzyj Charlie go utracony. dołączy. O, jak wywalicie tego tam gościa, to powiedzcie. Przejęliśmy cel Alfa. Nie wiem kto tam opanowuje ta drużyna. A kto to wy... Ach kurwa, plec, no. O pany, moje kochane pany. Dzięki, Jankes. Apteczka dla ciebie! A co wywalić tego gościa? Tak, bo ja to Spoko. O ty Francu. No. Uważajcie, tam jeden z tym, pukawką lotu. Tracimy cel Alfa. O, ze szczotą. Z wymiataczem. No chuj strzelił. Jedziemy z rapem, tak. Filmowy graczu, jedziemy. Widzę też, że mu się to udzieliło. Ej. Patty 2017. Puh. Czułem się. Trzymaj apteczkę! Bo jest kolorowo i w ogóle i piękne życie jest. Ta miłość była nie fair i zostaw suba, dzięki. Ej. Nawet nie jesteś obok mnie, ty jesteś obok mnie, to są moje stara się mają. Ja kurde wydarzenia, co były dawno i trafiły się niedawno. To moje hobby, to moje O ty! życie. O kurwa. Zarabiam kasę jak Messi w Madrycie, znaczy nie, Ronaldo. Pało, bez ran. O kurwa. No ej, pat mi się zwalił coś, kurde, mogę patrzeć tylko na lewo, prawo. A no to masz dobry. To ja ci powiem, to masz wystarczające. Super. Ojej, teraz już jest godzina, o kurde, to Słuchaj, prawdziwi gracze nie patrzą na godzinę. Straciliśmy cel Charlie. Patrzą, jest prawda. patrzą na wyniki.
Pamiętaj. Pamiętaj o tym, że... Ciul granata im jebi. Przejęliśmy cel Charlie. Że sam Leczenie. Na nek podniesie cię. Tak jest. I jest już zima, ale wszystko. O ja cię! A teraz pójdź sam ku mnie, poczuj się swobodnie przy mnie bądź, Tracimy kontrolę nad a celem przy Charlie. mnie bądź. Ja. No ale kurde, normalnie się marnujesz. Ja wiem. Cel Charlie. Mama mi też to go dała. Widzisz to X-Factor, nie? Ciul cię w łeb, ciulu. Jeb, granatiren. Dźwignij mnie kiedy. Być taki Cel Alfa głupi. przejęty. O kurwa. O, dzięki. Oddałem. Czekaj, dźwignijcie go. Chodźcie tu, nie wstydź. Teraz chodź. Teraz poczuj się Nanek, a ty będziesz robił wydarzenia albo streamował. Oczywiście, ja już tam jest dogadany z panem Van Boyem. Ale hit, pany. A to dawaj mi linka. Dawałeś mi linka czy nie? Kurwa Przejęliśmy cel Bravo. A pierdolę. A Quickbuła wysłałeś tam poprawioną wersję wierszyka, jak te kurde... On poprawi. Ja, słyszysz, ja mu wysyłał na fanpage'u, na wiadomości, on ma mój link ze streama. Cel Alfa utracony. Ta wysłałeś? Tak, ja, bo byłem u niego na czacie, rozumiesz? A, bo tam miał live'a. I tak przez przypadek okazało się, że on też dupie na grubie i ten. Tak mi się skomplowali. To jest z twojego miasta? On jest ze Zabrza, a jest tak z Żor, o. Znaczy nie dokładnie, no ale... Aha. My nie wiemy ile to jest. Tracimy cel Bravo. To jest jakieś plus minus 30 km. Ale na przykład tam, gdzie ja pracuję, to moja firma się stamtąd, moje biuro w Zabrzu. O ty! O ty, Pało! O ty! O ty! O ty! Tiger, dźwignę cię. Dlaczego uciekłeś? Ja nie słyszałem, co tam powiedziałeś, czy poprawiłeś to tam zamęt, czy coś? Czy nie poprawiałeś? Przeciwnik kontroluje Sprawdziłem, wszystkie ale cele. tam jeszcze było kilka, a to Ej, wam pany, co jest? To tak mało ludzi. Nanek streamuje i tak mało ludzi? Co jest grane? Gdzie jest? Radziu zniszczył system dzisiaj. Co zniszczyłem system? Aha, bo ja mam kilka tych. Oh my god. Cel Charlie przejęty. Dobra. Kawiście są chłopcy, nikogo nie ma. Ej, Straciliśmy cel Charlie. co się z wami dzieje? Dlaczego my przegrywamy? Bo ja zobaczyłem, chwilę do tego. A, dobra. Nie no, ale już mi się nawet nie chce grać, kurde. Tyle ja napakowałem się z tego BF-a godzin, że ojej. A powiedzcie mi, czemu w tego Fortnite'a żaden nie ma populacji na tego Fortnite? Świetną gra. Ja pograłem na początku trochę, teraz jakoś kurde nie mam ciśnienia na to, kurde, na razie to BF cały czas w moim serduszku tak A głęboko powiedzcie siedzi. mi, a jak tak Lemi by zagrał Fortnite'a, nie? To byście się kurde zeżarli między sobą, co? Gdzie? Nie, a kaj tam, nie? Znaczy ja Nie ci zagra w powiem szczerze, Fortnite'a. że ja tam mam wywalone. Ja żeby ci... grać, Wiesz, nie? dobra, Jak dobra, gram, okej, w porządku. Limit reaction. Tak jak Lemi będzie następnym razem grał w Battlefield 1, to oczywiście bez problemu zagramy w tego Monopoly razem, tak? Nie mam monopolii. Ja ci kupię. Cel Dość Charlie długo się utracony. namyślasz. Nanek, takie boty.
No i... Jakaś śmieszna propozycja. No i wszystko... Ale ja wchodzę wtedy, kiedy mam ochotę grać, a nie wtedy, kiedy Peter wchodzi, także... No. Na początku tak, wchodził Peter, to ja potrafiłem tam jakieś zajęcia rzucić, kurde, wiesz, bić Będę go z Michał tym. jaja jak ze zrywu będzie Teraz. 40 osób na serwerze albo z 50. No. Będę jaja. A od Banboya, kurde, 3 osoby. Ale nie chodzi o to, że ja ci mówiłem, jak będzie ktoś bez tagu, a będzie pełen serwer, to wywalasz. I teraz wiesz, normalnie wchodzisz w opcję, tam będziesz miał serwer, możesz sobie teraz wejść, przetestować na tym nie? I wybierasz gracza i wyrzuć tam tak, kwadrat albo coś, nie? I to wszystko. Tak, Michał to wszystko masz, jest nie? napisane. I Kamil też ma, że jak zobaczysz, że wbija dużo ludzi i wbijają te bez tagu, nie? Randomy wywalać ich. Tak. Bo wiesz, Kibel będzie 6 będzie, no. administratorów, no ogarniemy chwilę, nie? Tak. Ogarniemy. Ale Co kurde, 6 to na jestem 1. dumny z tego wiersza. Mogę go przeczytać. A nie czytaj, nie czytaj. Czytaj. Dobra. Proszę. Na pewno coś tam jest wzmianka o mnie, także... To No to mogę już czy nie trzeba czytać. No tak przed premierą. Zapomniałeś dodać coś o Plutonie. Nie o Plutonie, o serwerze, bo ma serwer cały swój tam za własną kasę, praktycznie, że nie. Więc cały czas czyni ten serwer. Patrio.pl, gdzieś ty był? Tak, już Jest- kurde długo szło. Tak, Ty, panowie, kurde. Patrio.pl, ten sławny Patrio.pl, pod do mnie na streama. Ej, Dobrze. No to pozdrawiamy. no, ja też go pozdrawiam serdecznie. I pisze, co tu odprawia się. No, czarną mszę. Nie ja. Twoje zdrowie. Co? Piątek, Peter wyłączył piątunio. live, Zaraz bo on należy do przejął, naszej tak? sekcji. Tak jest. Ale jak robisz streama z horrora? Proszę? Streama robisz z horrora? Ja. Ale tu z wami trochę pogrom i potem idę po Pampersa i robię z horrora streama. A to w sumie Quickpull, co tam przeczytaj? Dobra, to chwila. Ładnie poczytaj. Wziąłem. Na Dobra. górze róże, w dole fiołki. A my napierdalamy się jak dwa diabełki. Cicho, inwokacja, cicho, inwokacja. Czekaj, podgłośnia. Cicho, cicho. Nie, Na czacie nie, cicho. nie. No, żigej. Nagrywa się. Bamboy to człowiek, co Pluton swój ma. W BF-a całymi godzinami gra. Ze zrywem nie walczy, ino współpracuje, bo kumpli swoich bardzo szanuje. W sobotni wieczór, gdy stream odpala, zbiera się społeczność jak ta lala. Gdy na podbój zaś wchodzi, bestia się w nim budzi, nikt jego zapału już nie ostudzi. Strzela komandos, morduje jak hitman. Wbiega do okopu, strzelba go zabija, jednak to nie koniec, podnosi go John Cena. Zabijają wroga, co strzelbę dzierżył, podają sobie ręce, dziękują nawzajem. Bamboy rusza dalej, prowadzi swój bój, sieje zamęt, zniszczenie, jest jak pszczeli rój. Wrogowie słabną, Przejęliśmy on cel rośnie Bravo. siłę, zostawia za sobą jedynie mogiłę. Amo się kończy, o pomoc woła, lecz mgła gęsta nikogo dokoła. Coś jednak we mgle się świeci, to złote Straciliśmy cel Perino, Charlie. Quickpol do niego leci. Amo nabrane, jedziemy dalej, tylko kawałek już do wygranej. Krew się leje, bronie strzelają, wszędzie dookoła trupy latają. Straciliśmy cel Bravo. Bamboy wbiega na punkt ostatni, wygrywa bitwę, to żaden cud, a po zwycięstwie wolny ma czas, idą na piwo, zryw, 699, 1 i Bamboy skład. Piękny, piękny wierszyk. Dobre, dobre. Dziękuję. Pięknie. A o Nanku coś byś umiał ustukać. I no nie godaj, że Nanek, co na chuju ma wielki wianek. Bo to jest daremne. No już czasem na pewno coś Ja uklepie. to, ten o mój jest zajebisty. Straciliśmy cel Alfa. Dzięki Patrio za pozdrowienia. Mam nadzieję, że uzbiera Peter jak najszybciej te 20k subskrypcji i się spotkamy. Przejęty. Ej, Nanek, słuchaj tego No. mnie. Jest pewien Quickpol, co w zrywie sobie siedzi, poczciwy to chłop, nie porywa małych dzieci. Gdy z Helligera oddaje strzały, no by wszędzie trupy latały. Gdy zaś Perinio w swe ręce bierze, ludzie nie mają gry na serwerze. Headshoty strzela, zabija jak leci, a to złote Perinio we mnie się świeci.
Niespodziewanie bierze medyka, już tylko słychać jak spust jego pstryka. Słysząc ten dźwięk, już wiesz się święci, Apteczkę dla ciebie! i żołnierz nie wróci do rodziny, do dzieci. Snajperem on nie gra, bydacka do klasa, a lista jego ofiar zwisa mu i pasa. A coś... Ej, kto to To pisze? jest przekoks. Ja. To jest kurde... A jak się zwierzja? No Michał, Czekaj, jeszcze o Wifer, Sinie, jeszcze o Sinie. Co to jest? Ja pierdzielę, ej. To ty Cel czysty Bravo poeta. utracony. Ja bym tego Dobry Rafał Fortinia. ułożył Witam cię serdecznie na strumyku. Twoje zdrowie. cały tydzień. Czy gdzie jest ten o Sinie? Ej, a o mnie żeś nic nie wystukał. Ja się... Ja o tobie wystukam, Nie tylko to mam trzeba nie. czasu nad takim wierszem, ja jednym około godziny czasu muszę spędzić. Ej, jakbyś Pół godziny do godziny. jakbyś końcówka zmienił, to już masz dobry rap. A Patty 2016 wysiada. Spokojnie. Hejże hej. Tracimy cel Alfa. Zaatakowali nas! Nie pozwólcie! Takie wierszyki. Opie, takie werszyki to... No się daje zjadanie. O, Ej, dobra, mam o Sinie. Czekajcie. No. Cześć, jestem Vivier, mam kolegę ze zrywu, zwie się Sina. Kontrolujemy wszystkie Jak cele. znany zapaśnik, prawy to człowiek, czaszka od jego kulpęka. Lojalny to druh, bebe się nie lęka. Sina nigdy przed wrogiem na kolanach nie klęka. Na jego widok cały bebe skład stęka. Człowiek to honorowy, godny swej sławy, Banboya podnosi z bitewnej murawy. Walczy zaciekle, niczym na ringu, apteczkę rzuci, amunicję poda, poczęstuje kanapką, Cel by Alfa zabić utracony. głoda. Gdy wschodzi do boju, deszcz krwi spada, strzela, zabija, po drodze zagada. Bitwy wygrywa, nieraz już dowodził, na koncie setki, tysiące ma wrogów. Rusza do boju z quickpolem, wiewiórem, wrogowie poddaje się, krzyczą chórem. Albowiem zryw to Pluton nad Plutonem, który Przejęliśmy się szczyci wszystkie cele. wygranymi wojnami z taką ekipą na wojnę iść mogę. By siać zniszczenie, zmartwienie i trwogę. To jesteśmy my, ekipa zryw, wygramy każdą wojnę. Kurde, przemoc. no. Pierwszy raz czytałem. Ej, ty powinieneś, rozumiesz, kanał założyć. Wierszyki o ekipie zryw. Tak powiem, za Pluton nad Plutonem to chciałem napisać Pluton nad Plutonami, tylko się kurde walnąłem. Nic się nie stało, wiesz, żaden się nie gniewał. Powiem ci, że pierwszy raz kurde ciężko się Tracimy to czyta. kontrolę nad celem Alfa. Ale zajebiste, zajebiste. Interku kochany, nic się nie stało. Pierwszych zacny posiada. To się cieszę. Wrogowie za nami, mamy przewagę. Okej, jak tam iść do góry? Tu, ja? Czy nie ma tu? Nie ma tu, okej, dobra. Ty jakoś książkę wydaj ten. No. Pierwszy. Wierszyki o ekipie sobie polecam. Moje podboje. Hymn zrywu, właśnie, dawaj hymn zrywu. Tracimy cel Alfa. Tata tata, O, riti to było tata. zajebiste. Nanek odpierdala, bamba bamba. Hymn zrywu, to jest to. Ale to musisz każdego, rozumiesz, w tej głównej grupie opisać. Ja pierniczy, jak Ja ty tam to jutro zrobisz? będzie cały dzień piosenkę. Pieśń. Jak tu zacząć? Bardzo łatwo, jak Patty 2017. Yo, yo. Trzymajcie się mebli, żeby was nie jebli. Yo, yo, yo. Łap ten rap. Wierszyki, ale kurde. Ciężka sprawa. Wąski ty łobuzie. Wąski mnie uczaskał. Och, ja wam powiem, ja was kocham, nie? Ja się cieszę, że jesteś w takiej elicie, nie? W takiej kurde profesjonalnej ekipie. No a
kurde, to są Ty, tak ale wspaniali kurczę, ludzie, jak żałujcie, żeście wczoraj nie byli na live'ie, jakże Masakrze dyktował, co ma Quickpolowi napisać, żeby do ekipy go przyjąć. Ja byłem na tym live'ie na Nike, ja właśnie byłem na tym Byłeś, live'ie. słyszałeś? Byłem. Sadzkie to było. A ty piszesz do mnie ciągle, czy na jak ja to wszystko kuźwa słyszałem. Aha, ja nie wiedział, że byłeś, przepraszam. No wiem, że przecież pisałem, jeszcze przecież śmiałem się z ciebie. Nie widziałem nawet. Bo muzykę puściłeś na maksa i w befa brałeś. No. I chłopakom też. Nanek nie pa papierosów. Ej, będziesz miał tyle lot co jo, to ci będzie smakować. A fuj, to śmierdzi. Chyba lepiej sobie wychlać, jak zapolić. Kurde, święte słowa. Ja jeszcze papierosa zapalonego w buzi nie miałem. A zgaszonego? A to jak byłem mały, to w tacie wziąłem i kurde coś Z siedziałem. wąsem, no. Pod wąskiem. Ale tak, mój tata rzucił palenie. No to pozdrów tatę. Nanek, to kiedy To kupujesz szacun projekt? do taty. Powiedz, że Nanek ma u niego szacunek. Byłem taki malutki, nie? I widziałem, że mój tata palił papierosy. Proszę? Tak, miałem właśnie z 6 lat. Nanek, kiedy kupujesz projekt? Jak przejda kampania w Fortnite. Ja wam powiem taką ciekawą historyjkę, jak byłem mały, może miałem z 5-6 lat i widziałem, że tata pali papierosy, to podchodziłem do niego i mówiłem: tatuś, nie pal, bo mi umrzesz i co ja będę miał. No i siedzi. Aleś mu na psycha siadł. Ja pierdolę. No, ale mu siodł na psycha, nie? Jasny gwint. Ja nigdy. Kurwa, konkretnie. O kurde. Ja pierdzielę. Tak się nie robi. Ty mi lepiej te wiersze pisz, dobra? No. Ty, ale ten hymn to jest dobre, ale kurde. Ale sklej coś z nami, Peter, żeby tam był, żeby To pani musisz Blondie do tego była. dać jakiś podkład muzyczny. No. Nie Cze- bez pani Blondi, bo jak będzie Pani pani Blondie nie brunetka, może to być, bo jak będą. kurde coś wyskoczy, że się pokłócą, to Aha. cały hymn idzie w Aha, dupę. to słuchaj, ja ci dam podkład. Tak jest. Kurde, ja sobie Alana Walkera podłożę, kurde. A słyszysz, chyba że chcesz podkład Rubika. Przejęliśmy cel Alfa. Sobie ekipy ci zaklackają. No. Każdy nagra 5 sekund, klejesz i będzie. Ale kurczę, jakby tu co tu kurczę. Trzeba pomyśleć, to może jakbym się za to zabrał i pomalutku coś tam sobie zapisywał, jakieś pomysły wykonał. Może coś bym czasem złożył. Ale o mnie coś wyskoczy. Pamiętaj, że ten Pluton ja zakładałem. No. Na A pewno. powiedz, że ja tak na Kontrolujemy wszystkie cele. na przylepca, że się dostał do tego, do ekipy zryw. Tak na maskotkę. No, ale ej, przepraszam, ja się w ogóle nikogo nie spytał, czy ja mogę w ogóle dołączyć do ekipy zryw. Ja sobie chyba jak się to nazywało? No, ta śmieszna gra. Proszę, apteczka dla ciebie. BO3, Widzimy cel Charlie. Battlefield 3, Black Ops. Black Ops, tak. No tam były akcje. No. No, Kurde. pamiętam. A nie chcielibyście zagrać w to? Tak for fun? O wy świnie. Siedem osób na streamie. Panowie, ostatnio było 14, proszę o 15. Rzucam im granat! Przejęliśmy wszystkie cele. Masz tu apteczkę. A oni strzelają, te pierony. Masz apteczkę. Straciliśmy cel Bravo. Jesteśmy ekipa z... Nie.
Hej, hej, to już to. Zgłosiłeś się do ekipy z RYF. Jesteśmy z RYF ekipą Leniego. Wczoraj rano jeszcze graliśmy w Warcaby. Wczoraj rano jeszcze byłeś moim kolegą. No. Poznani. Wczoraj rano jeszcze byłeś moim kolegą. I teraz zintegrowani. To apteczka dla ciebie. Powstał Pluton. Kontrolujemy wszystkie cele. Teraz zintegrowani. O fuck. I który założył nasz Pluton. Tak. Bo był pijany. Apteczkę dla ciebie. Przez jego wybryki alkoholowe zostaliśmy drużyną. Generał. Nie pamiętam, że jak ja zakładałem film na PS4, to piłem piwko. No to byłeś pijany. Pod wpływem. No. Wpływ alkoholu. I w tym momencie, tak mówię, To- mam wizje prorocze. Dopiero żeśmy zaczynali pamiętam grać na No ale PS4 przecież kompletnie lotka na nikt, tym grasz, może wygrasz. tak jakby podwójnego tak mało osób grało. Pamiętam, że ja tylko wyłącznie z Wiktorem żeśmy grali i tak między Wiktorem to Wiktor, ja trzeba coś zrobić, żeby więcej osób było tak do grania, tak minimum, a Wiktor mówi, tak, zaraz 30. A mówię, no tak, no coś tak 30, minimum. Cel Charlie Jest. utracony. Długo nie było No. czekać. I teraz ile nos jest? Przejęliśmy cel Bravo. 70? 170? Trzymaj apteczka. 120. I to niech jest no 120. Dzisiaj poznaliśmy pana Tigera. Jest jeszcze na imprezie. Jestem. No to siemanero. Słuchaj, co za debile gadają. No. O, to ja pierdolę, do jakiej ekipy dołączył. Dopóki ich nie słyszą, fajne goście. O wilku mowa. A idziemy. 20 na 30. Jesteśmy dla siebie, rodzina. No leć. Kajdemy, ja idę do tobą. O, przyszedłem się. Chyba ciężki temat. Nie ma ciężkich tematów. Spokojnie, spokojnie łącz. Chciałem się nawet nie pytałem, czekaj. Apteczka, użyj jej. Tracimy cel Bravo. Kto we mnie strzela? He Adamek, łobuzie ty. Nie wolno. Czego ty we mnie strzelałeś? Tata już śpi, ale pater nie przyszedł. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. A i taki kurde napisać hymn, to ciężka sprawa, wierszyki. Marsz, quick polu z map, z flagi B na flagę C. Za swoim przewodem ciągnij Lemiego i cały koworód ekipy z ryb. Ciekawe, na tym nie spakowałem. Zwycięstwo. Albo zrobić po prostu parodię i hymn polski przekształcić właśnie w hymn z wybuchem. Nie. Wiesz co, ja ci chcę powiedzieć? W tym momencie co ja śpiewał to jest karalne. Co? Tak. To jest karalne, panie. Film polski, nie. Ty jeszcze to na live puszczasz. Niemiecki, to można. Fu! Ale akurat ja tu to była taka sugestia, nie? Marsz quick polem. Tak. To nie było coś tam do hymnu polskiego. Zresztą ja jest obywatelem To nie było zamierzone. ja jest obywatelem autonomii śląskiej, także to nie dotyczy. Nikt nam nie da rady. Bo quick pull nie umiem zrymować. Generał Peter Ach, nad nami czuwa, daje nam dobre rady. Nie. Czekajcie, zaraz przyda. Bo ta herbata w tym worku jest bardzo moczopędna. To jest takie, że jakby musiał sobie kurde sam
w domu, kurde, jak jest Jeszcze jedną cicho, zostało. usiąść z laptopem na kolanach i zacząć myśleć. Nanek jakie bity puścił, kurwa, na tym live. Na Black Opsie wychowani, w Battlefieldzie zjednoczeni. Tak powstała ta ekipa. Dobra. Kurde, tego muzyczka. Okej. Elo, marka wszystkim. No ja też już lecę, dobra. Ja tam jeszcze tą mapkę i też uciekam. To pozdrów, powiedz nam komik, że już tam kurde lecę. Myśleć nad hymnem i takie tam bajery, dobra. Przejęliśmy cel Siema. alfa. No do jutra. No siemka. Przejęliśmy cel Bravo. Kontrolujemy wszystkie cele. Okidoki. Jestem, wszystko działa. Słuch ofensję. Straciliśmy cel alfa. Okej. I co, pany jesteście? Nie żartuj. No, nie mogę. Ja pierdzielę. Liver też poszedł. Cóż tak, przecież mnie chwila nie było. Ja pierdzielę. A pożegnali się chociaż? Ja, André. Słyszeliście to? Ja, André. Uwaga, to tam dalej! Dobra, to jeszcze z wami chwila pogrom i tak jak obiecałem moim kochanym widzom, puszcza tego horrorka. Ja tam tą mapkę też do końca i... Ciul. Ale to mnie gościu wypalił. Nie wiem, czy tam jeszcze ktoś będzie patrzył na tego horrorka o tej godzinie. Co? A mięs? A mięs? O ciul, zaś się kamerka zbugowała, ja pierdzielę. Uwaga. Jo. Kurde, no. Ej, widzicie, teraz jakoś, ja nie wiem, internet się uspokoił, wszystko działo. A bo wieczór większość kurde poszła spać. No, ale wiesz co, bo ja korzystam z tego Restream
.io to możesz coś takiego, że Przejęliśmy wszystkie kilka cele. tych streamów, nie? Tam po prostu albo tam się coś dzieje, albo mi się coś dzieje na laptopie. Ale przypuszczam, że to chodzi o laptop, nie? Amiens. Amnesia. Nie wiem jak się to czyta po... Cel alfa utracony. Bo łatwo chyba teraz dotknąć. No nie tak. Jeszcze raz. I teraz spójrzcie, to nie ja. Tak, to co było w plusie. Tak, dobrze mówisz. To co było w plusie. Amnezja cała. Jak? Cała amnezja. O, amnezja, no. Dobrze, dzięki. Bo już ja mam troszeczkę trudności, także... Nie, na przykład, wiesz co ci powiem? Jeżeli ktoś by mi to przeczytał po angielsku z akcentem, ja by go... Znaczy wiesz, to co on by ktoś mówił, nie ma problemu po angielsku, nie? Ale jest problem w momencie, jak ja coś mam... Ach. Jak ja coś mam... A Jankesa nie ma na imprezie. Nie, już go dawno że nie ma. Aha, nie ma Długo go. po tym pracy, Jaki... Bo pisze mi tu kurczę na necie, na czacie. Sok z gumi jagód. Nie, żadny sok z gumi jagód. Skóra z żubra. Esencja. Chodź tu, frajerze. Kurde, zabił mnie. O kurde. To ja został frajerem. Przejęliśmy wszystkie cele. Uwaga, granat leci! O, tam są. Kochary szpetne. Tracimy cel Charlie. Oj. Straciliśmy cel Charlie. Aj. Kurde. Ale wygrywamy, nie maźle. Liczy się sztuka. Ja dzisiaj prawdopodobnie do rana będę atakował. Ja, poważnie. Jak mam okazję fajnie pograć. Wolne to można. Co? Jutro wolne to można. Tak, wiesz jako, bo to... Cel Bravo utracony. O ty chuj, chujaszku. Nutki lecą. Kurde, 4 osoby na teamie. Wszyscy poszli spać. Straciliśmy cel Bravo. Filmowy graczu i powiedz mi komu kurde ten horrorek nagrywać. Przejęliśmy cel Charlie. Oj. Czekaj, dźwigna cię gin... O, Nie, już. już wszystko. Dobra pany.
Ja dziękuję za grę. Idę na... Ja też dzięki. Jak, Również dzięki. no, jak chłopaki. chcecie, to tam ciupiemy po naszemu na YouTubie. Wyda Horror Grow. Możecie mnie tam wyświetleniami wesprzeć na 5 minut. A to masz normalnie nagrać jakiś odcinek i rzucić na YouTube. Nie przez mój sprzęt. Wiesz, nie do rady prowadzić live'a i nagrać odcinek. Niestety. Albo jedno, albo drugie, ja? No. Niestety mam za słabego laptopa, że... Bo to w ogóle na laptopie nie powinno odpalać live'ów. No ale... Jak idzie, no to... No wiesz co, no troszeczkę idzie, no ale... Zmęczarnia, no ale... To musisz kurde składać nowy sprzęt. No... Na razie muszę kupić monitor, bo siedzę na telewizorze. Jest ode mnie, kurde... 1,5 metra, 1,20 m. No to już... Ja też z telewizora siedzę teraz. No ale też dobrze by było... Tylko, że ja mam 32 cala. A ja mam to akurat więcej 42. niepotrzebne. O kurde. No to też rozumiesz. Co to jest. No też ci głowa lata w lewo i w No, prawo. dlatego wiesz. A jeszcze mam słabsze jedno oko, to też tak. Musisz kurde okulary unosić. No, kolega mnie wyleczył z tego problemu. Kaskał mi je w gimnazjum, do dzisiaj nie noszę. Dobra. Na czacie gaszawa muzyczka. Niestety. Się potem nie narzekali. To nic, ja uciekam tutaj z BF-a. Ja też już uciekłem z BF-a. Uciekam z imprezy też. No to dobranoc, trzymaj chłopaki. się. To To- pamiętaj, no, pamiętaj, Na razie. wpadnij w niedzielę. No nie dam rady kurde w niedzielę pograć. Kurczę, nie do rady, to chociaż streama oglądaj. No Rzeko. też akurat nie. Nie. Ewentualnie później będę grać, nie? Wieczorem coś. A, wieczorem. No dobra. Ale fajnie, że my jakoś w końcu spiknęli, wiesz? Bo kurczę, nieraz my grali razem. Ja, ale tak nie raz. Nie? Ale tak do niedzieli mam plusa, to także już później na razie Aha, przerwę sobie robię. przerwę. W porządku. Nie, znaczy wiesz, mam tam kod, żeby wpisać, ale nie chcę go wpisywać. Mhm. Nie, ci powiem, kurczę, muszę trochę- się tam z Trochę tym gier mam do ogrania. clickpolem dogadać, żeby coś po prostu skołować, żeby nas było więcej, nie? Teraz chyba ten plus jest droższy trochę, nie? No, 200, No. 240 kosztuje chyba, Mhm. czy 250. Ja jeszcze zdążyłem sobie na rok kupić, kurde, za 200. No, to ciebie się udało. Ale sobie robię przerwę, tam mam tu trochę do ogrania. Singla to przynajmniej nie będzie kusić tak. Mhm. Mi się chyba w lutym kończy. To też będę chyba kupić znowu na rok. Ja teraz nie pamiętam kiedy, mi się też kończy tam potem, ale to trudno no. Jakby tak jeszcze te gry były lepsze, to fajnie by było, nie? Nie, No, a teraz nie są złe w tym miesiącu na przykład. No właśnie tam będę jedna gra ogrywał. Zobaczymy. A czekaj. Gdzie to wchodziło, gdzie były wszystkie gry z plusa? Chyba tutaj. Biblioteka. Chyba tutaj. No. Metal Gear Solid. To o tej grze powiecie? A mi jakoś tak nie podeszła ta gra. Wiesz Oni co też ci powiem, tak ja bardzo planuję kiedyś wziąć i po prostu zagrać w każdą grę z tego plusa. No w którą grałem, które jeszcze nie grałem. O tak. I po prostu ocenić to. Na przykład tak jest Killing Floor 2. No mi się tam to nie bardzo podobało. Nie No no, mi to samo, tak jakoś nie podeszło mi ta wam? gra, kurde. Ja wam powiem Tam trochę fajna trochę gra, ja wam co, powiem ale fajna tak gra. jakoś- Mi się podobało. Troszeczkę trzeba było ogarnąć o co tam chodzi w tych, wiesz, tu gdzieś bronie, tu takie ten.
Ale No i to trzeba ekipę mieć do tego. no nie? właśnie, a widzisz jak tu jest ekipa z Bo Ryf. samemu tam... No, tak samo jak jest w Fortnite, nie? Też niby... Ja w sumie bym mógł Fortnite'a pograć. Ja sobie tam dzisiaj pobrałem, tak kurde Ale chwilę nie, pograłem. nie w multiplayera, tylko w kampanię. Ale Ale to kampania to... Kampania to- podobno ma być dostępna za rok, 2018 No, jakoś. to mam nadzieję, że w 2018 ruszy. Ja mam kupiono, nie? Wczesny dostęp i ci powiem, że jest wspaniało. Możliwość Ja gram na budowy tym i... multi, tym... Jest to gra, To ile która kosztuje? kreatywność rozwija. Jak ktoś jest naprawdę osobą kreatywną, to jest wspaniałą grę. I możesz tuningować bronię, postacie, tam masz dużo postaci odblokowujesz z czasem. Także świetna gra. Teraz jest jeszcze edycja Halloween. O, ile to kosztuje? Teraz chyba jeszcze jest nadal promocja 75 zł. Teraz... Ale ogólnie darmowa jest gra, nie? Battle tam pobrać. Royale jest darmowo, a ten jest płatny. 70 chyba 5 zł. A to w sumie taka fajna reklama nawet, nie? Że ten Battle Royale jest za darmo. No. O, fajna gra jest jak to przeczytać? Hard War V-Fars? Nie wiem, czy to dobrze czyta. Gdzie to masz? W czym to masz? PlayStation Plus moje gry. To jest gra, że tam jeździłeś tymi pojazdami i strzelałeś się między sobą. Też fajna gra. Coś tam ogrołek w to. Co tam jeszcze jest fajno? O tymi samochodzikami. Tabletop Racing World Tour. Mhm. Też fajna gra. Też nią ogrołek. Fajno też jest Pump Pet BMX Plus. To jeździsz gościem, co możesz No. BMX-a. No. Pokoż ten. Też fajno. Jak tak byś się wczuł, to... Z tych takich fajnych gier, tych takich indie trochę, to jest jeszcze fajne te Hue, które w tym miesiącu było. Też. A tu możesz, jakby ktoś tak lubił gry takie RPG? Magika. Też fajna gra. No to potem reszta dużo że gier nie ogrywał, tylko po prostu pobierał. Na przykład NBA 2K16 za darmo. Było. Co tu jeszcze? No to jeszcze wtedy plusa nie miałem. Ja miałem więcej gier, ale widzę, że mi kurde tu się nie stegowały. No, musiałby kiedyś kurde znaleźć czas i... O, co do Call of Duty WW2. Nie wiem, wy będziecie coś grać? No ja na pewno na premierę nie kupuję ani na nic takiego. Nie. No ja Ja też. też Na jakoś razie tu czekam. mam na razie tutaj nie mam w co grać, to także kupić prędzej czy później tak kupię, nie? Ale Nie, ja na przykład premierę kupiłem nie na, kupować. znaczy na premiera. No premiera w Empiku wygląda tak, że mi kurwa za parę dni to dają, no ale niech już im będzie. Ale ja gdzieś będę miał 7, 8 to będę miał. Także na pszczał na pewno pobawia się w kampania. Na pewno będą odcinki w kampania. Miałem kurczę, no ale widzicie. Miałem w oczekiwaniu na W2 miałem przechodzić kampania tu z tych pozostałych Call of Duty, ale jakoś tak kurde. Tu WRC 7 miałem, tu tego Fortnite'a, tu z wami w BF-a i to tak. Jak to przeleciało. Ja w tego Call of Duty, tego Infinity, to ja nawet kampanii nie ruszyłem. Nie ruszyłeś? Tylko ciągle tam tego multi nawalałem. Ja też długo miałem ten, bo ja zaczął Call of Duty
Black Ops 3 i długo, cały czas ino multiplayer. No i teraz właśnie tak zacząłem, jak potem, zacznę od tego. I ci powiem, no nie jest tak wprawiony tak w strzelanki. Co innego jest multiplayer, a co innego jest tak granie. Jak faktycznie musisz według jakiegoś danego schematu przechodzić. Ale to też jest kwestia wprawy, nie? O, Jak grasz tam w multi. Mnie się nawet ta kampania w Battlefieldzie 1 podoba. no fajno jest. Ja kurczę, ale to przez moja praca, bo 3:50 staja do roboty. Przychodzę o nadgodzinę mamy, przychodzę o 3:00, to jesteś wykończony. To po prostu, wiesz, wchodzę na, jakby odpalił zjod i na przykład obiad czy tam coś i odpalił streama, to jest tak wypląpany, nie? To zaś kurde przechodzić, to... A druga sprawa jest taki problem, że mój sprzęt, nie? Że się... No, wiesz, no, tak jak dzisiaj było, nie? 2 godziny, i te 2 godziny restart, żeby odpalić streama, nie? Bo odpalałem streama i gubiły mi się na przykład zgubione klatki w sieci. To co wysyłałem, to się gubiło po prostu, nie? Po prostu coś, nie wiem, w sprzęcie nie grało. Potem gubiły mi się pominięte klatki z powodu opóźnienia renderowania. Procek coś tam innego szczytywał zamiast to, co powinien. Nie? No wszystko Windows 10, nie? No, ja też mam Windowsa 10 zainstalowanego, ale ja mam akurat kompa, nie? Nie mam laptopa. No, mam nadzieję, że w przyszłości dorobię się kompa. No skromnie tak za 3000. Komp plus monitor. To już więcej będzie, nie? Ale są komputer, myślę, że za 3 to coś tam bych sobie poradził, nie? Wiadomo, bestia z tego by nie była, ale myślę, że tak na streamie to by było, coś by tam szło. No, taki wystarczyło. No, też mam taką nadzieję, że starczyło. No pomału, dzisiaj to, jutro to, za jakiś czas następny. No, z możliwością rozbudowy, tak to od razu. też by było No. fajnie, nie? No wiadomo jak to jest. Nie wiem, ja teraz od ostatniej aktualizacji mam problem z PlayStation, nie? Że nie wczytują się znajomi na przykład. No, też mam ten problem. Ostatnio sobie grałem z kolegą i rozłączyło. Normalnie nie wczytywało znajomych. Grałem normalnie sobie online w BF, ale znajomych nie wczytywało. Nie martw się, też mam ten problem. No, to za jakiś czas pewnie znowu puszczą jakąś aktualizację. No, kurde. Największa aktualizacja, co by mieli plus, to zwiększenie osób na imprezie. No, Ja, może to mogłoby... Bo taki chodzić na do przykład 16. głupi BF to potrzebuje, ci powiem, co najmniej 2 drużyn. A w jednej drużynie ile masz? przynajmniej- 5? Nie. 10. W jednej drużynie 10? No, chyba tak. Nie na BF, jak tam masz ten? To alfa i beta, to? No. 5. To 5. 5. No to tak. To 5. No to te 10 osób, 12 osób. No, To powinno pójść. wystarczyło, No. kurwa. To powinno być. A najbardziej się boję tego, że jeszcze rok, może 2 i zaś będzie nowa edycja konsol. Ja, znowu coś, kurde, wymyśleć. Cudawianki. Wiesz co, z jednej strony jest to fajnie, bo ta konsola można kilka lat, nie? No, I- kupujesz raz I masz na jakiś producent czas. ci, wiesz, jakby to powiedzieć,
gwarantuje to, że gry będą u ciebie płynnie chodzić przez na przykład tam 5 czy 6 lot, nie? To jest to, bo na kompie to cię pierdzielą. Wyjdzie nowa karta Nie, graficzna i już komputer masz słaby i trudno. Hmm. I pałuj się. Kurde, za pół roku będziesz miał słaby No komputer. i się pałuj, nie? Nie. Konsolami to też tak teraz do końca nie jest, nie? Na przykład jak te PlayStation Pro wyszło. Filmowy gracz musisz napisać do Sony. Myślę, że już nie jedna petycja była pisana do Sony w tej sprawie. Tylko, że oni mają, mi się wydaje, że oni mają ograniczone możliwości. Nie wiem jak na Xboxie, akurat na Xboxie w imprezie może być tam więcej ludzi. Ja się tak zastanowił. Przepraszam, ja się akurat tego nie podejmę, ale czy byłby ktoś taki, który by się podjął z tuningowania? Ale nie wiem na jakim systemie. Prawdopodobnie na Linuxie działało PlayStation 4, nie? Czy na jakimś innym systemie. A cholera wie na czym on tam działa. No ja teraz nie chcę tam wprowadzać nikogo w błąd. Ale żeby po prostu podkręcić parametry. Taktowanie podkręcić. Aha. Jakieś tam chłodzenie wodne, chłodzenie azotowe. Tak żeby po prostu wiesz. Ciekawe czy coś by to dało. Bo widzisz co Microsoft z Xboxem robi. Jeszcze mi się wydaje 10 lat i będzie coś takiego, że po prostu wejdzie ci Xbox i przez na przykład tam 4 lata będą wydawać dodatkowe update'y, ale sprzętowe. Że po prostu tworzysz obudowa i sobie wymienić na przykład karta graficzna albo procesor albo takie rzeczy. Nie, to już kurde, to już nie będzie konsola, tylko już będzie komputer. No. Właśnie. Nie, to będzie konsola z ograniczonym oprogramowaniem, nie? Tak naprawdę nie będzie już sensu kupować konsoli, nie? Tak mi się wydaje. Nie. Kupisz kompa i na kompie będziesz grał i będziesz miał tam... Ale to jest ta przyjemność na tej Będę to konsoli, wiedzieć. wiesz, wkładasz płyta i No. ten i w ogóle. I cię nic nie interesuje, nie? Poczekasz chwilę na aktualizację, a się tam zainstaluje to, tamto i grasz, a tu przy kompie nie wiesz czy ci pójdzie, czy nie, czy się nie będzie cięło, czy to, No, czy tamto. tu zaś Windows ma aktualizacja, no i chuj ci w Nie. oko, za przeproszeniem. Tu zaś antywirus coś wczytuje, bo coś tam potrzebuje, bo on mu się nagle uzna. Tu rozumiesz, nie wiem, co tam jeszcze jest, taki głupi program. No, wiesz o co, na Windowsie 10 to tam No, wszystko chodzi. jest tych gówien pełno. Mnie to interesuje, jak ten mój sprzęt, co jest teraz, jak on by działał w 2006 roku. To co ja mam teraz w tym laptopie. Jakby to chodziło na Windows XP. To mnie ciekawi. Przypuszczam, że bych miał wszystko odpalone jednocześnie i nie martwiłbym się o autostarty, bo by się to startowało na już. No pewnie ja. No możesz zawsze zainstalować XP, nie? Nie, teraz już wiesz, wszystko. Tak, można na przykład telefon i aktualizację do telefonu, nie? Sprzęt jest specjalnie, jak to powiedzieć, osłabiany. Przygotowany, nie? No. Nic, dobra, ja będę się zwijać. Spoko. Pierwsza godzina jest, kurwa. Wpadnij tam na czata na chwilę. Nie, kładę się już, kurde, idę. Ale suba byś mógł zostawić. No suba zostawiłem Tak? ci dzisiaj. Pisałem ci tam pod ostatnim filmikiem, bo dzięki. ci udostępnił jakiś live. O, muszę jakieś kurcze takie króciutkie filmiki nagrać, bo tam
kilka osób mi dodało, że wiesz, jak wchodzi to ino są po godzinie, nie? Kto tam cię będzie po godzinie oglądał? No. Ja, ktoś ma czas. No. Nie mówię, musiałbyś serię sobie jakąś włączyć, tak jak tu mam Nezy, są nagrywać i wiesz, i wrzucać na YouTube, nie? No, Tam to po jest... 15 czy po 10 minut. Zamiast na przykład, zamiast zrobić live'a na przykład, to sobie nagrywanie włączyć i wrzucić parę filmików na YouTube'a i... Coś muszę pomyśleć, muszę też pokombinować jakby co... Ale to masz serię z tego Unravel, nie? No mam, ale to też nie cieszy się oglądalnością, wiesz? Mam tam 2 odcinki. Z jednej strony to też nie ma sensu, wiesz, coś na siłę robić, jak po prostu nie ma popytu na to, bo no co to jest za satysfakcja, wiesz? Ja, nagrać i wrzucić w internet. Jakby tam troszeczkę większa była oglądalność, to jest coś innego, nie? A zresztą teraz wiesz, widzisz, jest 1 w nocy, mało kto ogląda. Nic, dobra, uciekam. Na razie. No, na razie, czym? No, hejka. To ja też idę jeszcze sobie na live'a wejdę. A Tiger, ty wpadłeś do mnie? Nie, na live'a. Wejdę jeszcze za chwilę, jak tu skończę, to skoczę. Nie, tak, wiesz, nie musisz, tylko tak się pytam. Może do której mniej więcej będzie? Live? Co? Ja nie wiem, jakby było... Czekaj, czy ktoś tam jeszcze jest? Jakiś w miarę, co... Czekaj, nie... Znajomych, zobacz. Bo jakby, wiesz, jak ludzie by byli, to by tam szło, kurczę, coś jeszcze... pograć ciekawego. No, kto tu jest? O, mało osób. Chyba. Spać. To też wiesz, nie ma co na siła iść tego. Nie wiem, no jak tam będziesz robił, to na pewno wyjdę. O, Arel no spot. Maneczko. Kurde, on zaś na pewno mikrofonów nie mówi. Oj. Teraz Halo. Co tam słychać, panie Arel? Nic, gram sobie w GT Sport. Jak ci to tam idzie? A live'a nie robiłeś? No, całkiem. Ja robię cały czas. A, to pozdrawiamy widzów. No, widzowie poszli spać. Mhm. Tam przed chwilą pisał jakiś, nie wiem skąd, o jakiemuś tam. Jakiś światowiec. I się go pytam, po jakiemu on godo, czy godo po polsku, czy speak English, or English. Ale to się nie odzywa. Chyba poszedł w cholera. Peter był mnie na live. Ja? Obejrzyj. Ja, donacja mi dał. Ja? No widzisz, on nas wspiera, to jest fajny synek ten Peter. Ci. No wiesz, dużo dostał też od nas, to w sumie teraz też daje coś nam. O. Także podziękowałem ładnie, pogadali mi jeszcze trochę. 3 suby mi wpadły zaś. No to fajnie. A jak tam twoja reklama? Moja reklama na razie jest gdzieś zawieszona w próżni. Filmowy graczu cię pozdrawia. Ojeju, Tak, ławki mi spadły.
Nie, bo ja tam pisałem ostatnio Peterowi, ale on pisał mi jeszcze potem, bo ja komentarz mu ostatnio jeden dodałem, mówi to napisz mi na priva, nie? Ale komu? Napisałem do niego na priva, Komu? Peterowi. Peterowi, no. Dodał mnie do znajomych, wiesz, na twoim Facebooku normalnym. Mhm. No i tam mu pisałem i wspominałem właśnie jeszcze o tym filmiku, nie? Że mu z drugiego konta wysyłałem jeszcze tam te dane, Aha. nie? No to mówi, to przyślij mi jeszcze tutaj, nie? No i tu mu przysłałem, nie? No i okej, nie? Ale mi się wydaje, że on po prostu czeka, że wstawi go później, wiesz, trochę. No, to też fajnie, żeby go wstawił później. No, Może mój filmik by no, się wiesz, troszeczkę teraz, bardziej wiesz, odbił. Na razie mu tam chyba. Wiesz, żeby za szybko nie no bo tym bardziej, że tam, wiesz, co jakiś czas były te, nie? Reklamy, No. także nawet to jest logiczne, nie? No bez sensu, co będzie co 3 dni wstawiał. Ciebie wstawił chyba kiedy w piątek czy w sobotę, a ja mu wysyłałem chyba w poniedziałek ten Mhm, filmik, czy mhm. tam kiedyś, nie? No to bez sensu. No, też wiesz. Ale też widzisz, dzięki niemu troszeczkę tych subów padło, nie? No, właśnie dzisiaj też na przykład jakiś koleś mi pisał, że właśnie wszedł, bo Peter udostępnił mu filmik, nie? A ja mówię, jaki filmik? Mówię, może promocję już wstawił, No, nie? no. Patrzę, nie ma, nie? I pytam się go, jaki filmik on wstawił, Peter, nie? Jakby mi mógł przybliżyć po prostu. A ten koleś, no ten unboxing, nie? A ja, aha, no to kaś tam Peter widocznie, nie wiem, czy go kurde udostępnił No, u ja, siebie ja nie kaś, wiem, albo czy ja co. tam gdzieś coś opowiadał, może Peter wpadł i to mówiłek o tym unboxing. Bo ci powiem, ten No i ten pierwszy unboxing to ci bardzo ładnie wyszedł. Powiem, kurczę, aż ci zazdroszczę, fajnie ci to. No widzisz, ja sobie tak... moja wina z tym unboxingiem tej lampy i green screenu. Po prostu byłem wyjarany po robocie i no jak sobie, no i także chcę to na live składał. To jest to, że Każdy wiesz... sposób jest dobry, nie? Co? Każdy sposób jest dobry, nie? O, Ty wiesz. masz, wiesz, każdy gdzieś tam ma jakiś swój pomysł w głowie czy coś, wiesz, ty akurat trochę inaczej podchodzisz do pewnych rzeczy, ja inaczej, nie? A jeszcze A co wiesz, innego, tak to jakby... jest, każdy jest... Może inaczej by to tak bardziej tak jak wszyscy by to robił, także nagrałby filmik z tego unboxingu, ale też mnie bardzo moja twórczość ogranicza laptop, nie? No niestety. Nie potrafię, nie mogę, gubią się. Tak był ten podziękowania za te 100 subskrypcji. Dźwięk mi się przeskoczył. No i No, na początku było dobrze, a potem no, się przesunął. przesunął, no i No. nie umiałem do tego dojść, kurde, próbowałem, żeby to przesunąć, żeby to zsynchronizować. Nie idzie i koniec. Nie widziałem żadnych takich opcji, wiesz, bo ten filmik to był cały filmik i on był pocięty, nie? Też tam jakieś, wiesz, gdzie się coś zastanawiałem, czy coś, to że kto uciął i potem to jakże o, już mi się plącze. Jakże odciął, przesunąłem to, żeby to po kolei było. No i tak jakby, no nie wiem, bych musiał mieć pilot do kamerki i wiesz. Teraz się zastanawiam, stop. Aha, dobra, mam już, będę go do play, nie? No to wtedy może... Dobra chłopaki, na razie dzięki za gierkę, trzymańsko. No spoko. No. Narka. Marka, trzymaj się. Hej. No, ale kurde ci powiem, że naprawdę byłem w szoku dzisiaj. Wchodzę do tego sklepu. No. Kurde, tak patrzę, nie? W jednym sklepie najpierw byłem, patrzę, pady, kurde, z tego, nie? Z Gran Turismo. 249 zł. Ja mówię, no fajne, nie? Ale mówię, drogo trochę, nie? Bo tam myślałem, bo ja mam 2 pady, ale i tak chciałem w najbliższym czasie kupić. Znaczy ja ci powiem, ja bym musiał albo bateria wymienić, albo kupić nowego pada, nie? No a bateria to jest 5 minut. Na Allegro kupić, tylko nawet pojemniejszą trochę niż są te standardowe, bo standardowe są 800, a tam chyba idzie kupić nawet coś koło chyba 1500 czy koło 2000. Tak? Nie? I to normalnie wchodzi na te samo miejsce? Ja. Aha. Tylko go rozkręcasz pomalutku, nie, żeby tam taśmę nie pourywać, Mhm, wyciągasz potem tą taśmę, siur, wpinasz taśmę z powrotem, skręcasz go.
Są też takie doczepiane baterie, nie takie powerbanki jakby się doczepia tam do tego. No też widziałem taka opcja, też widziałem. Ja to wtedy nie wiem jak to jest z tym trzymaniem później tego pada, jak jest z tyłu taki duży. No na pewno to obciąża troszeczkę zmienia ci komfort grania, nie? Bójmy się. No, a wracając, potem poszedłem sobie do drugiego sklepu, bo tak ogólnie to ja tak patrzałem po sklepach, ile kosztuje ten Wolfenstein nowy. Co planujesz kupić? Znaczy, no planowałem, ale nie wiem teraz, czy kupię, bo kurde, wiesz, no nie chciałem za bardzo wydawać kasy, nie? Wiesz co, A kup, jeszcze ja ci kolorniki, powiem, nie? bo masz jednego chętnego gracza. Kup Fortnite kampania. Nie, poważnie ci go dam. My sobie razem, kurde, nagrali jakieś jeden u ciebie, jeden u mnie. No, w każdym bądź razie poszedłem do drugiego sklepu i właśnie był też ten pad z serii limitowanej z tego Gran Turismo. Hmm? A obok patrzę, kurde, pudełko stoi. Tak patrzę, mówię, co? Pad? Mówię, czy to jest gra? Co to jest? No. Patrzę, kurde, pad i gra, No. nie? Ja mówię, cholera, taki pakiet, mówię, ciekawe ile kosztuje, mówię, przypuszczam, że będzie może tańsze niż jakbyś to kupił osobno, No. nie? Pytam się, nie, bo koleś mówi, przepraszam, ile to kosztuje, bo mówię, tutaj nie ma ceny akurat. Ja zaraz sprawdzę, nie? I wraca i mi mówi, cena jest okazyjna, nie? Mówię, kurde, okazyjna, to ile, nie? Mówi, 399 zł, ja tak rachuję, mówię, kurde, wychodzi 200 za grę i zapada, nie? No. A pady kosztują, wiesz, średnio 239 zł, a takie limitki są właśnie po 249, nie? No. A sama gra kosztowała 239 albo 249, a dzisiaj nawet w reklamie z Euro RTV widziałem za 259. A gdzieś to nie? kupował? W Katowicach? Ja w Saturnie. Także kurde, no w szoku byłem, nie? Ale ja bym tego nie kupił, nie? Ja bym tego nie kupił, bo mi kurde, wiesz, mam jeszcze trochę kasy mi zostało, ale no szkoda mi było trochę, nie? No, ja też teraz mam, kurde, na No, przyszły wiesz. miesiąc już mam wydatki zaplanowane i... A wiesz, Jak moja tyle. mi powiedziała, że ja już i też w sumie trochę przed urodzinami kupiłem jej prezent, mówi też fajny, mówi się wykosztowałeś A, to kiedy ty masz urodziny? w styczniu. W styczniu. A robisz coś ciekawego? No, także no tak, My by się musieli kiedyś, kurde, spotkać na flaszka. może być problem. Problem? Kurde, jakiś No, weekend. ale niekoniecznie, Sobota się jakoś niekoniecznie, ugadamy. niekoniecznie ze spotkaniem, ale z tą flaszką. Czemu? No bo ja nie piję gorzoły. A piwo pijesz? No a piwo ja. No to już piwko bym sobie cykli. Ja bym wziął mojego laptopa, rozumiesz, i byśmy coś zaczęli tam... O. Ty byś... Wiesz jak, ja bym puścił live'a u mnie na laptopie i coś ten. A na twojej konsoli byśmy grali. A to skąd wy jesteście, jak się tak mogę spytać, bo tak słyszę, że gwałt. Kurde, w ogóle dzisiaj, wiesz co ja No, próbowałem my robić? są, tak jakby powiedzieć, region śląski, okolice Katowic, o. A no No. to ja jestem z tego, z Opolskiego. A no widzisz, jak fajnie. No też w sumie niedaleko. Nie? Tam jeszcze ktoś jest, widziałem z Częstochowy, No, nie? no, był tam ktoś jeszcze. No, także trochę nas tutaj jest No. po blisku. W robocie my tam taki kumpel elektryk padł. A, kupimy po naszemu, ja, a dość subskrypcjo. A, ty pierwszy. To jest właśnie, wiesz, to jest fajne, bo to tam do przyjemności jest i to mi się podoba. Jest złoto w końcu, kurde. To mi się podoba. Troszeczkę, wiesz, męczy mnie to, że na przykład, wiesz, ugadujemy się na jakoś, bo samemu grać, to jest takie, a tak przynajmniej masz ta reakcja międzyludzko, nie? Że wiesz, o, ciebie, wiesz, ty mu źle idzie, nie? Kurde, mobilizacja, żeby, wiesz, żeby ciebie lepiej poszło, nie? Ja. Ja to tam akurat nowy w tej ekipie jestem, niedawno dołączyłem. No Na spoko. live'ach już dłużej tam siedzę. Wiesz, ja też miał swój początek, Ja nie? muszę Ja byłem zobaczyć na przykład, jak oglądał w jak ogóle, Petera, to kto był jak... to? A, Piernik, pan Piernik. Ja był strasznie... No, Faktycznie na nie, live'ach. nie kojarzę jeszcze pana Piernika, także miło mi. Rafał jestem tak w ogóle.
No ja też jestem Rafał. O, no to spoko, Rafały będę się pamiętał. spotkali. Piernik Rafał. Co ma piernik do Rafała? O, będę Wiatrak, pamiętał. wiatrak. Nic nie ma tego naprawdę. Spoko. A ty, Piernik, byłeś u mnie na live'ie, nie? No tak, ja jestem ten Rafał Franek. Aha, no to wszystko pasuje. Ten taki żółty. No, już to wszystko kojarzę. Bo to wiesz, dużo osoby widzisz tam na YouTubie ma inny... No. Kociki się gonią. Na YouTubie ma inny, wiesz, jak nick, a tu też potem na konsoli, tak potem wiesz... No, to trzeba właśnie potem ogarnąć. No. Do mnie też pisał kiedyś tam jakiś Arek, nie, czy coś, a to się okazało, że to jest taki koleś Aros, którego mam tutaj w znajomych, nie, na playu. Także wiesz, to trzeba ogarnąć. Tak, kiedyś też coś mówię, coś tam, czekaj, jak to było? Kurde, patrz. Jak się masakra nazywa? Kacper. No, Kacper Reszka, nie? Ja coś tam, coś tam Kacper Reszka, a on, no to ja jestem. A ja mówię, kurde, mówię, faktycznie, mówię, Kacper Reszka, masakra. Bo to czasami, wiesz, człowiek się już potem gubi w tym. No. Ja na przykład, mam kanał, tak, co możesz zauważyć. Kanał mam Ciupiemy po naszemu. Drugi kanał, który mam taki jakby bardziej prywatny. Co tam? To mam Nanek 2386. Facebook mam też właśnie 2386 i zastanawiam się, czy nie zmienić to na Ciupiemy po naszemu. Facebooka? Czy... No na Facebooku. Ale samolot leci. Na Facebooku. O matko. Co byś powiedział, Ale Rafał? Piernik. Wiesz co? Nie wiem, ci powiem. No bo Instagram też mam Ciupiemy po naszemu, nie? I tak kurde... No właśnie, to tak wszystko jakby tak samo było, no to chyba lepiej, nie? Nie wiem, może to się tam... A to z tego, co jak słyszał, to na Facebooku, No, że tam jakieś problemy z tym zmienianiem. no wiem, Peter tam miał też, nie? Problemy. Ja. Ale w końcu się udało. O, coś mi leci w lewym uchu, jakiś samolot. O, pasażerski. Wielki, skubany, chyba jakiś Boeing. A ten, Albo ja ci Airbus. powiem, Arel, tak po głosie cię słychać, wiesz ile bych ci dał lot? Jeszcze wcześniej. 17. Ja. Wygadałeś mi. Serio, jakbyś nie zrobił tego unboxingu i byś się nie pokazał, nie? To w życiu bych ci nie powiedział, że jesteś starszy. No Ile? widzisz. Ile Nie każdy może mieć taki, wiesz, radiowy, męski, donośny głos. A kto taki ma? Nie wiem, są pewne osoby, które taki mają. Bo mi właśnie, nie wiem czy bijesz do mnie, bo mi padał elektryk, że kurde czemu ja nie robię w radiu. Ja go думаю, bo ja mam gwara, nie? Gwarą cisnę. Potem, no to w piekarach byśmy grać radio, piekary. Radio piekary. No, jak do ja, szczęść Boże, tu stary streamer, ciupiemy po naszemu, teraz radio piekary. To teraz Zic Polka puszczą wam. Kurde, nie wiem, jak tu można 250 km na godzinę uzyskać, nie da się chyba. A to pogoda jest masakrą, on tam 23. inwestował w auto, to mu się udało na pewno. Ale kurde, możecie mi nie uwierzyć, nie? Ale jestem tak zadowolony z tej lampy, z tego ringa neonowego. A ileś ty płacił za to? Za ta lampa, żeby cię nie syganić, chyba 200. Coś w tych granicach. Aha. A za green screen 4 dychy. Ale jeszcze mi go zostało cała rola praktycznie. Także wiesz, No, bo ja widziałem właśnie, Jak? że poniżej 20 zł było tam chyba 2 coś na... nie, ja niecałe kupił 2 metry, piątka. coś Ja takiego. kupił 5 metrów, bo Mhm. kawałek troszkę. Na przykład czekaj, musiałby kamerka wyłączyć, ale ręką pojada. I tak, teraz jada ręką, to jest jedna ściana. Czekaj, bo muszę... Albo wejść na czekaj, ja to CTR. wyłącza tego. No to nie ma problem. Jakbyś tak wszedł, to ci pokażę o co chodzi. Jakaś tu jest. Ciupiemy. Wiemy, tak, to ja.
To żegiejo. No i ci teraz wyłącza, nie? Green screen. Tak, akurat mam taki system tak ustawiony. Tu mam jedna ściana, tu jest róg, tu mam drugą ścianę, nie? No i to troszeczkę tego materiału poszło. A właściwie kamerka to dotąd. Tak, mam tu ręka, jak widzisz. W mikrofonie. Czekaj, może mikrofon trochę. Czekaj. Tyś jest na Twitchu, nie? Ja też jestem na Twitchu. Ja wejdę na Twitcha, bo mnie ten YouTube wkurza, bo tam jest kurde 1 000 000 godzin przesunięcia. A na Twitchu to jest tam 6 sekund chyba tylko. Tak? O, no tak. I jest kurde lepsza, i jest lepsza jakość Twitchu? w ogóle na, No na widzisz, tym no. na Twitchu. Ale kurczę, na Twitchu mnie żaden nie ogląda. Nie wiem o co chodzi, czy tam. No widzisz, do mnie weszła jedna osoba i mi gadała po angielsku. Po angielsku. Tak, jesteś już na tym Twitchu, to dotąd. Kurde, to są milimetry. Dotąd. Tu, No jak już mam widzę. góra, No, mówię, parę sekund jest. jak góra trzymia, nie? Ty widzisz nadgarstek? No nadgarstek, no widzę. Nadgarstek jest już pomarańczowa ściana. Tu jest poziom kamery stąd. Trochę niżej. Tu w dół mam grubo o 30 cm. W razie W, jakbym jakoś stanowisko zmienił, kamerka zmieniła coś innego. No tu jest największy problem, bo tak mam zegarek, tak kawałeczek 5 cm się kończy. To widzisz, to jest już pomarańczowe. Już tu kurczę szafa, reszta pokoju i tam mój longboard. Jakbym miał faktycznie tu na przykład taki tak monitor. Może jeszcze by wytrzymał. O, może by się udało. No. No to tam. No jakby kto akurat wywołał, to ten problem. O kurde, ale teraz fura będzie. O, ja cię kręcę. Ale jakiś koncepcyjny Citroen, ty. Badaj to. Tak, kurde, 7 osób, a na czacie żadnych pytań nie zadało. To nie. U mnie jest jedna i to jestem ja. Ale kurde, cieszę się tego zakupu. Wiesz, to ci powiem... To powinien być podstawowy zakup. Dobre oświetlenie. A nie razi cię to? Znaczy, wiesz co, przez tą mam czopka. Ja ci powiem, jak się troszeczkę schyla, to już tego światła nie widzę, nie? Może druga opcja jest na kopalni, że oczy już nie reagują tak na światło, nie? Wyobraźcie sobie, że jest naprawdę cima i nagle widzisz gościa, który idzie do ciebie i to wam zaprezentuje na kamerce tak, nie? Je wam w oczy świeci. Ja też mam taką lampeczkę. Fajno, kurde, By się to mógł nie chcę reklamować, włączyć na ale na Oszołom za 3 zł idzie kupić takie coś. Leżały całe. Ja kupiłem chyba w Lidlu kiedyś była. Kurczę, i tego tam leżało w pioruny. A kiedyś miałem, fajny też był motyw, jak miałem to, nie? Ta lampa. Nie. Światło dawała, także na tym pomarańczowym tle to było też jakiś taki ciekawy motyw, nie? Aha. No, A tu mam. bo teraz czekaj, jakby tego glina włączyć.
To odpalił. Czekaj, ja się zobaczę na kamerce, jak ja będę wyglądał, jak sobie tym gębę oświetlę. O matko, ale mi to świeci na ryja. Chociaż nawet troszeczkę na żółto tu ten kolory są tak mniej więcej. Czekaj, nie do tego huba. No do ale tego rzeczywiście na tym podłączę. YouTubie to duże to opóźnienie jest. Znaczy, bo tam jest taka opcja, mało kto wie o tym, Ja wiem, jest tam taka opcja. że po prostu możesz... Takie oświecaste te żółte, mniejsze do oka. Jest coś takiego, że tam o 4 godziny. Jest to No. dobre, bo wiesz, jak na przykład idzie, patrzysz, o ten stream idzie 4 godziny, nie? Wchodzisz, cześć, witam, cześć i radio ci go do... O kurde, przegapiłeś taką akcję, weź sobie troszeczkę przesuń tam godzinę temu, nie? Historia. No i masz tam możliwość przesunięcia, a widzisz, na Twitchu już nie masz tego. A czasem jest to tak zbugowane, że sobie możesz, tak jak Peter może, on ma cały czas zapisywany. Dobrze to zbuguje, to możesz cały na przykład stream zobaczyć. Nie? No właśnie, ale u ciebie to akurat ty zapisujesz te streamy. No, ja mam ta opcja. Tylko... O, chłopakom. Kurde, 4. Teraz widzisz, teraz mam ta lampeczka podpięta na gębę. Czekaj, już. Według ci miejsce powinien współpraca pod... Ładnie, jak Tuszek patrzył z boku, właśnie 4 wyświetlenia. Boxing. Nawet nie wiem, do prawie powiedział. Ale właśnie, kurde, powiedz mi, jak to jest ty te wszystkie te napisy, te ciusta, to masz też przez te tip and donation te zrobione te ciusta? Te napisy, które odczytuję. No, te last donate, ostatni donate. Nie, to mam... nie pokrywać, ale to jest... Możesz źródła obrazu, to jest tekst, nawiasie, i koncept dopisujesz, No to wiem, no. koncept wpisujesz ten tekst, zobacz, obraz, jaki tam też. Ale to ty te top napiski, te rzeczy, to ty masz ręcznie dodane? Nie. Ręcznie? O, ten pasek, Nie, tam na to... przykład ktoś tam dodał, widać coś. No To właśnie. jest top donacji, tip and donate. No Tylko właśnie. mimo włączonej tej listy jest opcja, że jest pasek. Musisz tam sobie pocykać. Wiesz? No, ale a powiedz mi, ta kwota, nie? Co ci idzie ten... Była kanału, no. To też No, weszłeś na to- to, na tam... jest tam, ten napis. Ja, ale to ci się dodaje automatycznie? Tak, to się aktualizuje automatycznie. No to kurde, właśnie mi to się nie automatycznie, ja sobie muszę ręcznie dodawać. Próbowałem to robić, ale kurde nie umiem. Nie wiem, To co się musisz dzieje. zaktualizować chyba ten kod. No właśnie akttualizowałem go. Zrobiłem sobie na tym, ponowiłem, skopiowałem na nowo, przeładowałem ten właśnie ten kod tam do tego okienka i... tak. Możesz o 48, tak? Donacji. No.
Złote. No mniej więcej, za złotówki pieprzyło 49 groszy, bo to było przez SMS-a. Teraz do moich widzów. Przez tego od Quickpola mi wciamało jakoś około 2, niecałe 3 zł, a od Petera nic, bo Peter nie wiem czym przelewał. Całość przyszło. A jak Peter mi przesłał, to mi pierdoliło kurwa od niego na jednym mi pierdoliło 2 złote, a na drugim było... I tu ale co to nie jest widzicie... tragedia, nie? Okej. Tak, nie. Chcę pomyśl, jakby ci tak każdy SMS-em miał O, wysyłać, tu. by ci ktoś 500 zł No i SMS-em kurwa wysłał. połowa z tego, nie, 70% No, i z tego połowa poszło w do dupie, nich. no. Tu jak macie ta rozbudowa kanału, to uwierzcie mi, że to co wyście mi wysłali, to jest uwalone, nie? To jest na serio tutaj uwalone. Policzcie sobie ta kasa, co tu, Ja co tu wiem, leci, ten ja pasek wiem, co bo tu jest. tutaj jest i nie od pasuje. Lemiego i od Przema już masz 300, od jego 55, od Przemka jeszcze 50, to już masz 405 zł, To jest, od Patrio 50, masz 455, 475, 485, 495, 500, no ale a no masz kurczę, koło 6,5 sztuki, nie? to jest co innego jakby był na przykład uczciwy, polską grupa. No nie jest takim informatykiem, no panować, ale żeby po prostu złotówka. Pierwszy jest złotówka od donacji. Na przykład SMS-a za złotówkę nie będzie, tylko będzie SMS za 2 zł i złotówka jest don. Niech No, ale Nie, tak nie, samo, nie nie? na Da takich- ktoś 100, to też złotówka, tak, nie? to może 99 zł do ciebie. No ale widzisz, no przez PayPala przynajmniej też mało biorą. nie? Dlatego wszystkim proponuję PayPala. A nie wiem właśnie jak mi Peter to przelał, że całość mi przyszła, nie? To się musisz kurczę. Bo się nawet zdziwiłem się, nie? Ale są, widzisz, są tam takie różne opcje. Dzięki temu jest to usprawniane, nie? Tam, wiesz, tam nie jest jeden gościu, który na tym zarabia, no tam jest chyba nawet 30 osób. No na pewno. I co to masz za słuchawki, bo one są kurde epickie, nie? To są, proszę o ciebie. Słuchawki. Ci zaraz pokażę do kamery. Takie było opóźnienie. Teraz też dobrze. O, widzę, żeś po... Myślę, że było Nie. widać. Teraz robisz... Na pewno Teraz się robisz widzę. pauzę. No teraz. Kurde, ale wiesz jak to wygląda? Wiesz jak są te takie kwadratowe te ławki Bluetooth? To Ja. tak jakbyś miał takie kwadraty, wiesz? No bo one tak od przodu wyglądają właśnie w Ale kwadracie. fajnie puściłem, dźwięk pada idzie, i wrąbałem fajnie. ścianę. Ja z nich byłem zadowolony To jest... cały czas, a już je mam dosyć długo. No widzisz, a ja mam kreatywy, 2,5 one roku. po 120 zł kosztowały. Już na przykład tu jest taki regulator dźwiękości, dźwięku, nie? No. No i on jest... Chodzi na psy. O, Siema. pan Quickfoot. A ty nie poszłeś spać? Nie, w końcu to powiedz. Panie Quickfoot, ja mam takie pytanie. Byłaby jakaś możliwość, nie wiem, na wciągnięcie każdy z ekipy zryw się tam stawił na ekipie, żeby po prostu tak kojarzyć jak na konsolę. Gdzie? Na wszyscy, gdzie? No tam jest ten fanpage ekipa zryw, nie? To ci co są na konsoli w BF1, żeby ich tak po prostu trochę bardziej poznać.
bo teraz widzisz, tak, my tego poznali Tigera. On już długo gra, on od początku gra. No, ale wiesz, kurde, ja go na przykład, ja nie miał przyjemności go poznać. Wiesz o co? Ani znajomych go nie miałem, ani... A to co, gdzie jest to, ta grupa na Tak, na Facebooku. No piernik jest. Popiernik. Siema piernik. No cześć. Ja pierdzielę, jak tu złoto, jak tu srebro w ogóle zrobić. Do nich. Ej, Arel, ty na tę imprezę po prostu wejdziesz, jak ja z niej wyjdę w niedzielę, bo ja tam tylko na chwilę wejdę, no to będzie premium, nie? No, spoczko. Muszę zaproszenie, ja wtedy pójdę, bo tam muszę na chwilę być, bo muszę premium wykonać. A powiedz mi, Żeby Trójpol, wiedział, tak przy tak, okazji, serwer. co z Arturem? On będzie na tej drugiej... Nie, Artur to gra ze mną. Aha. Ze mną. Spoko, nie, bo wiesz co, ja myślę, że ty będziesz grał z Peterem i tak wiesz. I tylko ja bym tam pisał na tej ekipie, na tym, to chodziło mi, żeby my mieli po prostu, nie wiem, chociaż przez czat jakiś kontakt, że na przykład grupa A, pierwsza impreza bijemy na przykład na A drugą impreza idźcie już na przykład na B albo na C. Wiesz o co chodzi? Ale tu Namek to gra każdy jak chce. No, ja cię rozumiem, tylko ja tak wiesz, już jeszcze troszeczkę lubi planowo, nie? A powiedz mi, bo ja tak ten z ciekawości się zastanawiam, a nie będzie to problem, że będą 8-osobowe te imprezy, a 5-osobowe plutony? Jak 5-osobowe teamy. Znaczy teamy, no. No nie wiem, tak jakoś się dogadacie, to wszystko jedno. Żeby tu nie było problemu, nie? Że będzie 5 w jednym teamie, a To pozostałych do 3. jakiegoś dojdziesz, taki stworzysz. No to ale widzisz, Arel, to my będziemy razem z Peterem w jednej. A to jak się tam... Ale Quickful, powiedz mi, kto będzie woz nagrywał, co wy robicie? Nikt. Ja będę nagrywał, a co? No bo ja opuszczam live'a, co nie? Czy tu, No ja też raczej. czy tu by nie była opcja taką lepszą, że po prostu... Tak, Peter na pewno będzie miał live'a, to tam kilka osób będzie z nim. Następna impreza, żeby też miała kogoś, kto live'a prowadzi. Co? Dlaczego? Tak, żeby to wiesz, ty na przykład... A może my sobie nie życzymy? No widzisz, się tam nie wpierdalą, nie tam nie wpierdalą. No, taką moją sugestia tylko. Może to tam będzie luźniejsza impreza. Piwko, winko i... Tak jest. Nie no, spoko. Ja tylko tak sugeruję, nie? No to ja ci mówię, że tam będzie taka luźniejsza. No bo... taką moja wizja, co właśnie pytał się pan Banboy. Ale ty masz... No ja ci powiem, jest po 3 piwkach. Kuźwa, ty powiem ci, że według moich wizji to ty twoje wizje jest jeszcze lepiej. No widzisz, po 3 piwkach to jest chłopie taki człowiek kreatywny, że kreatyna chłopcom na siłowni to mało by dała. Wracając Kurde, przynajmniej brąz. Wracając do tematu, ja po prostu tak se myślą, nie, że wiesz, dowolne te linki panu Banboyowi, że po prostu, żeby to tak było bardziej tak ciekawie, nie? A, ciekawe co robi ta ekipa, ciekawe co robi ta impreza, nie? Wiesz o co chodzi? Tak, na takiej zasadzie to myślę, jak wiesz, a, tu jest Lemmy, tu ma tych gostków, ale patrzysz... No to na takiej zasadzie jakieś ci dałeś link. No. Bo ja Arela i Masakry dałem, no jak ty powiedziałeś, że swój dałeś. Tak, dałem. No ale ja będę Chyba, że Banboy zapomniał, ale... Samochód. Dajcie mi samochód piękny. Puchna ci na szczęście, trzymaj kciuki. O ten niebieski. Puchna ci na szczęście. Mitsubishi Lancer Evolution jest piękny. No. Ale piękny, ja ci kręcę. A powiedz mi ta historia, jak żeś tego Panboya poznał? Tak przez internet? Cyk, cyk.
Normalnie tak. O, siema Banboy, Quickball jestem, poznajmy się. No siema Quickball, Banboy jestem. Co grasz? BFA, ja też. A co teraz robisz? A, wychodzę. Nie, odchodzę, jak to było, odchodzę. Nie, lepsza akcja. Jak Quickball pisał a już poszedł spać, bo do roboty musiał jakieś, nie? Padał co za... Jak ktoś to napisał? Burżuj? Padło 14 osób mu na streama weszło, on ciul wyłączył streama i idzie spać. Ja. Nadrażałuję. Nie no. No, ale żeś w dupie 14 osób, tak przyjechać. Nie frajer, ale zrozum, ja mam bardzo odpowiedzialną pracę. I najwięcej wypadków na kopalni jest przy przenośnikach taśmowych, także wiesz, coś ten człowiek musi... A co tam może się stać? Wciągnie cię, taśma cię może wciągnąć. Ała, się zmiażdżyć. Nie, tak jakbyś, rozumiesz, pod walca się podłożył. No, także wiesz, tak, weź do ręki pomidor, ściś go i to samo z tobą się stanie. No rozumiem, tam widziałem coś tam, przesyłałeś te filmiki, nie wiem. Także wiesz. Kurde. Strasznie trzeba uważać. O. No, kopalnia to nie przelewki. Ale ja wam powiem szczerze, że jakbym... Nie wiem, na stacji benzynowej był przywilej 25 zł na stację benzynową. Naprawdę uwierzcie mi, że tam nie ma zarobku. Jak słyszę w wiadomościach, o Jezus, bo górnicy tyle zarabiają. No kurde, ja rozumiesz, wy mnie się zaraz... Może górnicy to pewnie ja, ale ty pracujesz pewnie pod Nie, firmą, no tak? co ty, górnicy nie zarabiają tyle. Też na kopalni. Robię pod firmą, ale górnicy nie zarabiają, bo mam kolegów, mam bardzo dobrych kolegów i wiem ile zarabiają, bo oni się tego nie wstydzą. O kurde, co ja z tego wyszedłem? Od poniedziałku do piątku zarabiają, rozumiesz, 3000. Zależy też na jakiej kopalni, bo to się różni, nie? Teraz wchodzi ci Po ile godzin? Po 8 godzin, tak? 7,5 pół godziny można to, żeby się umyć, okąpać, nie? Taki masz przywilej tego. Ale uwierz mi, że na przykład, dobra, wszystko ok, ale ty kurwa mać przychodzisz już na tak zwany podział, musisz być wcześniej przed zjazdem, a szychta ci się liczy od momentu zjazdu, blacha jak odbijesz. Ja we firmie muszę być około 5. Godzina przed zjazdem. Nikt mi za ta godzina nie płaci. Muszę się ubrać. Także pół godziny czekam w biurze, podział, coś tam kierownik kombinuje, kto kogo dać. Pół godziny, no niecałe pół godziny ubierą się i tam napełnią butelki wodą, żeby mieć woda, nie? Czy tam napić coś. No i czekam na szybie. Zjeżdżą, okej, wszystko jest robota, idę na robota, ten robię. Teraz przychodzi, rozumiesz, idziemy na wyjazd, jest na przykład godzina 12, musimy jeszcze dojść na peron, na dworzec, jest na przykład 12:15 i wiesz, lecimy na ten dworzec, wchodzimy do pociągu, musimy jeszcze pod szyb dojechać, dojeżdżamy pod szyb, no i na tym szybie czekamy, aż, rozumiesz, 60 ludzi wyjedzie. No, to ty nie wiesz, to ci pierwsi, co się im uda, no to wyjeżdżają przepisowo, a reszta czeka. I potem, wiesz, już masz godzina jedna więcej, jest 13, czyli już masz 8 godzin, które jesteś, wiesz, wchodząc na kopalnię, nie? Jesteś 8 godzin na kopalni, no i teraz wyjeżdżasz na przykład za 20, niż się okąpiesz, niż się rozbierzesz, niż się pójdziesz okąpać, niż się okąpiesz, zaś się, wiesz, poodcierasz, ubierzesz, tam dojdziesz do bramy, to ci wychodzi na przykład 8,5 albo 9 godzin. A tylko 7,5 masz płacone, tak teoretycznie. No. I jeszcze na przykład tak jak my mamy pod firmą, wychodzi ci na to, że zarobisz mniej jak gościu, który pracuje na stacji benzynowej na same nocki. Jako to jest sprawiedliwość?
Jaki on ma poziom narażenia życia porównywalny do mojego? Że ktoś rzuci fajka i wyjebie stację. Ale to jest 90% tego, że on po prostu może uciec stamtąd. A jest w takim pomieszczeniu, gdzie jest 5 metrów kwadratowych i nie uciekna. Bo jak wybuch pójdzie od przodu, to ja w tył mogę biec, ale mnie zdąży dogonić i mnie spali. A on może na boki spieprzyć. To jest właśnie to. Także ja wam powiem tak szczerze, co w tych wiadomościach mówią, tak miejcie przymrużone oko na to. Okay. A teraz 90, no załóżmy połowa górników o 300 000 kredytu nabrane, żeby się, żeby się wybudować, jakoś tam rodzinna założyć, żeby mieć ten dom. Siedzą w pracy, przybierają nadgodziny, żeby mieć więcej wypłaty. To jeszcze później wyjeżdżają. No i co, mają te 5000, czy tam z sobotami, niedzielami. A co to jest za życie, jak rozumiesz, rodzina widzisz parę godzin dziennie. No i wiesz, przychodzisz z pracy, jesz obiad, to może tam kogoś widzisz. Jeszcze niech na przykład żona ma inne zmiany. Dzieci może troszeczkę starsze, chodzą już do szkoły albo coś, mają swoje zajęcia. No już przychodzisz, idziesz spać, idziesz do roboty, idziesz spać. Kurde, ale się ciężko po tym szutrze jeździ, ja pierdzielę, masakra. No właśnie tak patrzę. Tak się ślizga te auto. To ten shooter to jest najgorsze, co oni tam wymyślili. Tak. A wiesz, myślałem, że kurde wezmę tutaj Lancera, wiesz, on jest taki... No, widzę, że grałeś w Colin McRae. Grałem. I widzę, że po prostu zostało ci to. Mi też to zostało, dlatego na test, jak była beta test, Tyżek właśnie to jechał, oglądał to i... Przepraszam. Trzeba się kurde przyzwyczaić. Tam nie ma przyzwyczajenia. Ale tam... wydaje mi się, że w Colinie było łatwiej, że tam się te auta jednak lepiej się trzymały. Może miały takie opcje, że... Jak w WRC. No. A powiedz mi, coś ty miał za problem, że jak żeś podgląd miał YouTube'a... mój język. Na YouTubie, nie? Że miałeś ta grafika tako niefajno. A ustawiałeś tu na przykład na tym kółeczku jakoś automatyczna 1800p? 1080p? Jak w WRC. Nie wiem. Znaczy ja ci powiem, bo ja miałem w ogóle wcześniej ustawiony ten kodek z karty graficznej. No. Ty go chyba nie Nie, ja nie mam. NVENC. No. A teraz przestawiłem na ten X260. No procesorowy, no. No. Tylko, że wiesz, tam miałem zużycia około 20% procesora. No tutaj mam tak 70, 70 No bo procesor to musi... Przez stary streamujesz wreszcie, tak? Procesor to musi obrobić, nie? Ja ci powiem, wiesz co, na tej karcie graficznej mógłbyś tam pozmieniać opcje i mógłby ci to tam lepiej troszeczkę streamować, wiesz? Być może, ale nie chcę mi się już teraz, wiesz, na razie kopać, nie? Ja w miarę tutaj, tylko powiem ci, że najgorzej było, jak grałem w Rocket League. Bo w Rocket League tam jest tak dynamiczna rozgrywka, że ten obraz najgorzej wyglądał na Rocket League, bo na przykład w Battlefieldzie, czy na przykład co tam jeszcze? No tam się dynamika tam była większa. No, dokładnie. W Battlefieldzie całkiem spoko to wyglądało. No jasne. No tutaj widzę też, że lepiej, no też nie jest to ideał, ale... nie chcę mi się już tylko dobrać w tym czasu. O, trofeum znowu wpadło, kolejne. 5 trofeów wpadło. W każdym razie powiem ci, że ja nawet będę miał lepszego neta,
to i tak będę miał widzę streamować w 1080 w 60 klatkach i w lepszym bitrate'cie, bo jak ja zostawiłem 60 klatek, to czym już miałem zużycie pod 100% i tam trochę klatki mi się gubiły i widziałem, że tam 2-3 razy się przycinało. Masz tu piątkę, tak? I piątkę, no. I to ile masz? Bo ja ci powiem, ja jada na laptopie w 60 klatkach. Tylko Ale w ilu FPS-ach naszych? obniżony mam do W jakiej rozdzielczości? HD 720p. A, no to dobra, no to może tak. No, bo ci powiem, wiesz co, HD wystarczy, na mojego laptopa ci powiem wystarczy, to jest już. Tak, naprawdę wybuch. Także wiesz co, ja ci powiem, że na moim akurat koncie to ja się boję, że może być tak, bo 60 fps w 1080 równa się, kurde, jakieś tam małe gubienie klatek i czasami przecinki. I boję się, że jak będę miał lepszego neta, to nic nie da, bo jak na przykład ustawię sobie wyższy bitrate, bo mogę sobie nie pozwolić, to tak samo jak w przypadku 60 klatek, większy bitrate może się tak samo równać, większe zużycie i też może się... No ale to wiesz co ci powiem, Procesor musi więcej przesłać. no ale obniż rozdzielczość. No wtedy może tak zrobić. Albo daj ta wielkorozdzielczość, ale przez kartę graficzną. Karta graficzna ma większe pole manewru do obróbki i renderowania. Ale wiesz, może się okazać, że jednak ta karta jest za słaba i może też po prostu... Powiem ci, że od procesu... Inaczej. Kryptowaluta, jak są te koparki, 4 koparki, nie? No. To oni korzystają z kart graficznych. Karta graficzna nie wiem jak się to nazywa fachowo, ale po prostu jest lepsza do takich rzeczy, nie? Także ona ci będzie renderować ta grafika lepiej niż procesor. Bo to wszystko chodzi o to, że potrzebujesz mieć mocny procesor i, znaczy nie mocny, dużo tych procesów musi w jednym momencie obrobić. Tak, dużo wątków. A karta graficzna może obrobić ci dużo wątków. Nie wiem czy to dobrze, ale no chyba o to chodziło. I widzisz, Arel, Wiesz, tak teraz... streamując przez kartę graficzną, to procesor też jest obciążony, tylko że o wiele mniej. No i wtedy możesz tam troszeczkę to podciągnąć, jakość tego, wiesz jako? Zobacz, ja się może jeszcze pobawię. Nie? No, ja się też długo bawił. Ale na Ej, spokojnie, popatrz wiesz, kiedy... Teraz chcę chociaż, wiesz, troszkę chciałem tak wrócić tutaj do życia, nie? Coś tam kontynuować, coś powstrzymywać. No widzisz, Peter cię udostępnił godzina temu. Unboxing. Tajemniczy prezent. No, dlatego właśnie. No, bo ten koleś mi właśnie gadał, że Peter mi film udostępnił i że wszedł, nie? Dużo zdjęć przerenderowane, ale piękne zdjęcie zrobiłem. Zapisz. Udostępnić. Jak to udostępnić?
się tu żegnam z moimi widzami, których jest pewnie 0. Nie, 2 osoby, czy ktoś mnie ogląda, nie wiem kto. Ale drogi widzu, jeżeli mnie oglądasz, to musisz być świadomy, że właśnie kończę streama. Bo już chyba 2,5 godziny gram. Dokładnie. I już mi się nie chce, spać mi się chce. Także dzięki wszystkim, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. No. I tak by było. Dobra, uważam z tego. Ja się trochę wydmucha to PlayStation. To dzisiaj była promocja Pro PlayStation. Nie. Ja zaś patrzę reklama Fortnite'a. Zaś coś dodają. 1550 Pro kosztowało. Dobra. To sobie mogę zamknąć. To sobie mogę na cały ten. Ciekawe ile mi się to... Ciekawe ile mi się te 2,5 godziny nagrało. 11 giga. Gigów. Dobra pany, kończymy tego live'a. Za chwilę odpalą horrorek, troszeczkę pogrom w horrora. Nie wiem, czy tam jeszcze ktoś będzie na imprezie. Jak będzie, to mi będą towarzyszyć w moich przerażających doświadczeniach w moim horrorze. Bardzo nie lubię grać w horrory, bo jest tak troszkę polękaną osobą. Dobra panie, ja zmykam. Ale zapraszam do oglądania. Będzie pierwszy odcinek na live'ie. Czekajcie, pożegnam się z Arielem. I Quick powie. No, słyszysz mnie, ja? A, widzę, Quick. No, to... No. Ja się właśnie żegnałem. Ja wiem, no ja miałem tu ten... nie? No, to trzymaj się, dzięki. Ktoś, że umiera, Adamek. Ja, Andrzej. No. No, dobra. No, trzymaj się. Wyżak, na priv napisz, pogadamy jeszcze kiedy. Tam zgodzimy na coś konkretnego. No, to trzymaj się. No i wracając do tematu, ja też się żegnam, zatrzymuję ten stream i za chwilę odpolą horrorek. Tak się wydaje, ale... Jak ten horrorek będzie popularny? Nie wiem, chociaż 50 wyświetleń. Jak wam się spodobał, będę nagrywał odcinki. Jak się nie spodobał, odpuszczą. To nie ma sensu. Nie ma sensu po prostu, jakby wam to powiedzieć. Ja wolę towarzystwo na live'ie i wasz kontakt niż nagrywanie czegoś. Bo tak jak wiecie, jest to problem tutaj u mnie ze streamingiem, z obróbką tego wideo. No i może w przyszłości, jak się tam nazbiera, znalazłby się taki bardzo hojna osoba i wspomogłaby takiego biednego streamera jak ja albo coś zaproponowała, jakiś dobry komputer. No to może bych wtedy miał możliwości fizyczne obróbki tego wideo. Także może by było więcej gameplay, ale sami wiecie, że lepiej na live mieć kontakt z
streamerem, tak, mieć kontakt z widzami niż nagrywać takie, wiesz, wypociny na gameplayu. Ale dzięki za dzisiaj, dzięki, żeście byli, cieszę się. Trzymajcie się, do zaś.